Cakɛ wä mal. Ruac mɛ walɛ ruac kɛ mɛ kɛ jɛn pay la cɔl guakä. Bä ruac kɛ continuation kɛ ruac kɛ cäŋ our background of searching the education. Walɛ bä tuɔk kä ba guam cɛ kiɛk dɔŋ cɛ bi bär lɔŋ bä tuɔk kä tiɛɛr gol, then bä pek Burubiey. Kɛ the third one dɔŋ bä tuɔk kä Burubiey bä kul wä Gambɛl. The fourth one bɛ jiɛn kä Gambɛl bɛ ben kä Ita. Gua̱a̱th kul ben gua̱a̱th la center. Kɛ tuk dä kɛ jɛ. Nɛmɛ bä tuɔk kɛ 1966 kiɛ 1965. 1966 mëë ci tuɔɔk thi̱n, ci ŋɔak ti ŋuan cikɛ tuɔɔk. So duel gɔrä mëë gɔrkɛ tha̱a̱ŋ gani, rol bunyni kɛ primary bunyni ca interrupted ɛ ko̱r Anyanya 1. And then kɛ buath ko rol Nuɔr la nath ɣöth wi̱c kɛ mäc. Bɛ gaat tin cɔal i̱ gaat duel gɔ̱r tin go̱o̱r kɛ duel gɔ̱r tin thil wat bɛ kɛ däk kɔn ci duunda thil wat ni. Duunda thil inath ti kua duel gɔ̱r la kua tɛk kɛɛr kɛn kɛ ɣöö they don't believe it ɣöö dɔ̱ŋ dee ram mi dee kɛn jek duɔ̱ɔ̱r kiɛ it doesn't sound good kä parent. Mi go̱o̱r ɛ ɣöö bi te duel gɔ̱r la wil kä rɔy ni kɛ luaŋ diaal thil ram mi ruac kɛ ji̱. Wala ba ji̱ thiec wala ba ji̱ jiök bi nɛmɛ bi kok rɔɔdu. Ŋot ɛ duac kɛ ni ji̱ kä kuth kɛ ni ji̱. Ɣöö ji̱ ni go̱o̱r ni ɣöö bia thal lo̱k. Bi tɛl kɛ tɛlu. Tɛlu kɛ tɛlu. Lot ni ɣöö cɛ ji̱ bi naŋ gua̱a̱th mi bäär. Bi depot bikɛ guɔ̱ɔ̱r kä mi daan go̱o̱r kɛn. Kɛ ɣöö thilɛ mi cam mi thilɛ gua̱a̱th ti thi̱n. Kɛ mäc mëë ca mäc mi ci jiɔam mi ci cop bi na jiɛn na wi̱i̱ni. Thilɛ ram bi duɔth duel gɔ̱r kä gaat tin te duel gɔ̱r rol bunyni kɛ ɣöö thilɛ mi cam wä thi̱n thilɛ kun ni rɛydɛ. Nɛy tëë kɛl tëë buɔ̱m buɔ̱m tëë kɔn dɔ̱ŋ di ya kadam bunyni. Kä kadäm bunyni ɛ kadäm mi bɛc bɛc ciɛ kadäm mi ciɛ kɛ ta̱a̱ tɔ̱rɔ̱ɔ̱ni kɔ̱kiɛn. La bɛ a kadam la jum ŋuni tëëdu rɛɛt yɔt yɔt mi duŋ tëëdi ni. Mi ca mol kɛ mi la cɔl i̱ adeth kiɛ curɛdiɛn dan. Ca käm bɔ la ɣöö kuän mi kul jiäk in kual kam raar rɛy dhar ba ikul moc kɛ tuɔk kɛ jɛ. So kam ji̱ la ɣöö mi duɔth kɛn jɛ kɛ ɣöö buɔ̱ny mi̱th kɛɛl kɛn ciekdɛ. Mi ci kɛn kul duɔth bi ciek ɣɔw bɛ jiɛɛn bɛ kɛ kul rɔɔl muɔ̱ny muɔ̱ny kɔn. Bɛ kɛ kul ɣöök cɛ jiök. Then ɛ tɔrɔ kɛn bi kul cam dɔ kä lätdi kɛ cäŋ däär kɛn wäär kukɛ dieth pi̱w. Kä lak kä kuak kä yiëë piny. Kɛn buny tëë kɔn tëë tekä jiök kɔk tekä tiɛɛr gol kiɛ la te gua̱nh ɣɔ̱ kɛn kä Burubieyni. Gul ka ɣa̱l ti jiɛɛn rɛy ni dee wä cikɛ tɔrɔni. Kɛn gua̱a̱thdan thil ram mi ŋäcɛ. Kɛ jɛ ruɔ̱n mɔ 1966 ca nɛy ku gar kɛ jɛ ya, jɛn 66 dan i̱ gar kɛ nɛy. And then kɛ 67 cua kɔ, cua duel gɔr cua wä ba tuɔk kä jɛn rol buny nɔmɔ kɔn cua kɔ duɔth kɔn ɛ dämar gar kɔc ruɛɛ. Cakɛ rɔ ŋuaŋ. Ci ji̱ dhori kɔ ciɛ man kɔ cikɛ wä cakɛ duɔth rɛɛk. Duɔth ɛ duɔth nɛy rɛɛk te nɛy kɛ nup mi ca ɣɔl kɛ thɔpi. Nup bɛ ca ɣɔl cakɔ liɛm raan kä nyiee man kɔ. Ca ɣɔl, ca ɣɔl, ca ɣɔl, ca la rɛy thaak, rɛy ŋa̱t kä rɛy ki̱thä. So mëë ci na jiɛɛn ki̱thä nɔmɔ la nɛy a kän te nɛy kɛ ɣa̱l ɛ da bi nɛy thaal kɛ jɛ, then te nɛy kɛ dibat mi ci mɔ a dibat mi lɛl ŋu. La nɛ wa yɛn yiër gua̱a̱th mɔ di bad mɔ ko mi cɔal Kuoth tha̱a̱ŋ gua̱a̱th mi thil mi cam la ya luäk. Di bad mɔ every day la nɛ rɛy jɛ jek thin all the time, every day. Lan mi nɛ wee nɛ guil la nɛ rɛy wa jek thin, rɛy jɔ mi nɛ cam kɛ kuan na mɔ kɛl. A jɛn rɔl mɔ 67 mɔ. Cua go̱o̱r dee kɛ lath dee lat kɛ jɛ. Te Gat Kuɔth Ruaak kɛnɛ Cuɔl Gääkä kɛ gat ɣöökiɛn. Tekɛ kä ŋa̱, tekɛ kä class 2, ti tha̱a̱ŋ kɛn class 3. So cua kɛ wä ɣän kɔn nɛy kɔ̱kiɛn ki̱dɛ ti ci ta̱a̱ dhol dhɔaar bä ni tha̱a̱ŋ kɛn kɛ dhol bä. Cua kɛ wä kä class 1, class 1 kä Buny ɛ very hard. Kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ band ti ŋuan ti cɔp kɛ kur diɔ̱k. Mëë cakɛ kɛ lään cu ŋa̱n da̱ŋ dhieec cukɛ duɔth, band da̱ŋ dhieec. Tin bum ni kɛn lɔŋ kä Buny. Kä nɛy kɛ cop. Cuakɔ a wun kɛn kɔn cuakɔ riwdiɛn cuakɔ kuɛn. Gɔ̱a̱r wä kɛ kɛ ɛ mec kälɛ. Cuakɔ te thi̱n thilɛ mi ci rɔɔdɛ luɔt kän kɛ thuk kɛn bani mäni mëë ci duel gɔrɔ mëë cɛ thuɔk. And then kɛ SS8 ca duel gɔrɔ gäk. Completely ca gäk. Why gäk duel gɔrɔ completely? Ci ɣɔw tekɛ ko̱r, ci ko̱r cikɛ te thi̱n. Rɔn 66 mɔ cɛ tekɛ li̱th ŋuan ci tuɔɔk jɛ laap näkɛ Junub ni wi̱i̱ni. Sadiq El Mahdi wukit dee dan wa jɛ ni la kuäär. Cɛ naan ni kä Waw. Cɛ naan ni kä Akobo bä, cɛ naan ni kä Nathir, wi̱i̱ni diaal tëë kɔn tëë la wi̱i̱ tëë ci Sudan tekɛ thi̱n. Cɛ naan na, that is the history. Ba ben liŋ ni jɛ bä kɛ jɔak. Ɛ jɛn. Gua̱th naan nath cot rɛy mi cɛ ji̱ käp, cɛ ji̱ ŋäc ji̱ raan dɔaar. Kiɛ cɛ ji̱ cɛ kä ji̱ raan dɔaar. Ba ji̱ naŋ kä thiec in ba ji̱ wä lath rɛy cualä kɛ wäär. Kä ɛn wäär rɛy wäär ku tɔ̱tɔ̱ ti thi̱n. Ba ji̱ wä yuɔr yiër jɛ näk ɛ dan ɛ näk na. Cɛ na näk ba na kony. Kɛn 66 mɔ. Cuɛ thi̱n mäni 67, 68 cua duel gɔrä kɔ. Duel gɔrä da rul Buny cua gäk ko cɛ thil ciaŋ mi gɔaa nin na dey. Duac kɛ ni ka ko bikɛ mi pɛn kä tiɛɛr gol rɛy rɛ̈ɛ̈k. Kä lath kɛ ti kɔn ti te rɛy kui̱kɛ kä dual kɛ bä. Kɛ ɣöö nɛy ti tekɛ kɛ thurbiɛli, tekɛ kɛ mäc ti thiak thiak kɛ jɛn wukɛ dee cɛn kɛn ji̱ math. Kä tekɛ kɛ brain ma kan ni kɛn rɛy ma kan ŋan ni ji̱ mi tɔ̱tɔ̱. So tekɛ mäc ti ŋuan ti ro̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kä buɔ̱ny wanɛ mɛ kɛ lath keri tin car la yɔl kum car caŋ ni kur ya kɛn. Lɔ duɔth thilɛ mi dee kɛn luɔ̱ŋ kä kumɛ Sudan. Kɛ jɛn 67 mɔ cuɛ tekɛ guɔl juey mi di̱i̱t mi cu ben juey mɔ cɔalɛ guɔl. Guɔl mɔ cuɛ kap diɛw jɛn käpɛ kɛ pay rɛw. Cuɛ te thi̱n mäni wädɛ pay diɔ̱k, wädɛ pay ŋuan cuɛ kulɛ wä mi thukɛ. Kɛ jɛn la jiɛn kɛ ruel guɔl mɔ cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ näk ɛlɔ̱ŋ. Kä käpɛ kɔr guɔnyɛ, kä guɔnyɛ mɛ dan i̱ kual wä nööŋ kä Pucalä, dee dɔaar tëë kɔn dee ci wä kä Pucalä. Gua̱a̱th ëë wä kɛn kamdiɛn establish thi̱n. Therefore lunydiɛn jɔk ko cikɛ wä tëë gua̱a̱th mi cikɛ puaak. Kä thilɛ kɛ bieyni cieŋ kɛn kɛ, kä thilɛ kɛ mi cam kɛn kɛ cikɛ ben ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö cikɛ a nɛy ti cikɛ jɔŋ kiɛ kɛ köl. So ci juey mɔ, kɔm mɔ cɔal guɔny mɔ cuɛ wä puɔ̱nydiɛn kɛn bäkɛ puɔ̱ny puɔ̱ny kɛn pak cuɛ cuaŋ kɛ bɛ kä bɛ kɛ. La tharan mɛ la ya nuadɛ nɛ tëëkɛ pi̱w diaal ti ŋuan la ɣöö riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Guɔny ni mɔ cɛ nɛy diaal cɛ kɛ käp ro̱o̱ lan kɔn ji̱ käny ni ku dee kui̱ni ni rol ku cieŋ ti ro̱o̱ lan mɛ kɛ lɔw kɛɛl cɛ käp kɛɛliw. Ji̱ nɛy ku cieŋ cikɛ kɛn dee jɛ kɛ thilɛ ci wä dɔɔr. Kä kɛ nyany wan bikɛ ben wä dɔɔr ni kɛ ŋa̱t ni kɛ 76 ni. Kɛ that year bä kɛ 66 dee jɛ ci nɛy ti tɔt. Cikɛ wä kä ti wä kɛɛl kɛ nyuɔn ba̱ny ni wä kä mi la cɔl Kɔŋgo nath go̱o̱ny nyɛ nhial mɛ jaak. Kɛ Tabliɛ, James Tabliɛ. Cikɛ wä ni kä ŋa, ni kä Kɔŋ. Kän kɛ ben kui̱ mɛ. So kui̱ mɔ ci guɔl mɔ cɛ ti thi̱n. Kɛ 1968 cɛ tekɛ kuɛl mi tɔt mi ci jɔɔc. Ci gat liɛth ni Philip Pidak. Tëë ciaŋ ni Adith ɛ kɛn kɛ politician, jɛn politician Anyanya One. Ëë kulɛ tekɛ ko̱r ni ak cɛn kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Kuɛ la bee bɛ ben kä lath kɛ ri kɛ bɛ lar min lɛ rɔɔdɛ. So kɛ jɛn 1955, I mean, 1965, jɛn cuɛ mi gɔaa lɔŋ cuɛ la cuɛ mäc cuɛ kɛ nööŋ. Mäc ti la cɔal i̱ Abu Kodoro ni kɛ mi la cɔal i̱ pistol. Mäc ɛ tɔ cuɛ kɛ nööŋ kɛ kam gaat kä tɛɛdɛ gua̱ndan, then cua ko̱r mi di̱i̱t cua kap kɛ mäc da̱ŋ wäl ɛ tɔ. Cuɛ ciɛ ca jek ni mäc ti ki̱th. Cua ko̱r kap kä Wulaŋ. Mëë ci ko̱r kap kɛ ŋa̱n ɔ dic dɔari ca cua wä ti ŋuan cua wä pɛc kɛn, and then ko̱r mɔ dɔ̱ŋ tëëk nɛy ti bier ɛmɔ bɛr ko tëëk nyadan kɛl mi gɔaa lɔŋ mi bier kɛ gɔɔydɛ mi ca näk thi̱n. Mi cu rol Gaa-jiök kɛɛliw cuɛ wakä jɛ. Kɛ ɣöö ci rɔ̱ŋ ko̱r derɛ li̱w, but cɛ li̱w kɛ mi la cɔl ŋa̱t guecni thuk mäcni. Kɛ cross fire. So nyamɛ cɔl i̱ Dilulɛ Col, Dilulɛ Col ɣöö cua näk thi̱n. That was something mi duɔth la history. Kɛ mäc tëë kɔn tëë nööŋ kɛ gat liɛth kä Addis Ababa. This was the first time kɛ ba mäc ti ji̱k ba kɛ ji̱k kɛ kɛn tekɛ kɛ mäc kɛn ti la mäc to̱ŋ ni kɛn mäc jiɛn kɛ luɔ̱ɔ̱r tëë kal kɛɛl tëë kɔn tëë la kɛn ka käp. Kiɛ nɛy tëë kɔn ɛ ci involve tëë wä dee jɛ kɛ lo̱k raan wä ba macdɛ ba kanɛ. Ɛ dee dɔaar point bi wä ni jɛn ma macdɛ cu tɛk kɛɛl ba ju welcome ber. Ɛnɔ kɛ diocese riet kɛ riet kɛ ben gat lieth. Mëë ci gat lieth ben cɛ ŋa̱c jɛ ɣöö ci ɣɔw tekɛ duɔ̱ɔ̱p mëë ci rɔɔdɛ rialikä. Kä refugee camp ca Itäŋ ca yiath piny kɛ 67. Kä yiath piny kɛɛl kɛ duel gɔrä la ɣöö duel gɔrä ca lɛp kɛ primary thok bunyni. Nɛy tëë kɔn tëë ŋa̱c kɛ thok Liŋli̱thni kɛ ruɔ̱n la ka naŋkɛ ba kɛ naŋ bi wä Gambɛl kɛ pay bä ŋuan. Ba kɔ moc kɛ exam kä grammar. Kɛnɛ some few word ti la cɔal vocabulary ni. Mi cia path yɛn group mɔ lot wä ba jakä wä bia tek kä Gambɛl ba luɔk kɛ incentive ti tɔt yio̱w ti tɔt. Then ba la kum cɔal hostel la thin mɛ te wi̱i̱ kubri in. Gua̱a̱ mi te ni Liŋli̱thni thin ca kɛ moc kɛ cieŋ thin mi la thät kɛ thin. Kɛ gat ti la wä duel gɔr. But cikɛ nɛy ti ŋuan lɔŋ nɛy ti tɔt. Kɛ ruɔn mɔ ji̱ ruɔn mi cu tuɔɔk ku ba Gambɛl ba cieŋ nuɔɔri kɛ jɛ ɛ nɛy ti ŋuan. Kɛ lip duel gɔr, lip duel gɔr tɔtɔ. Kɛ kui̱c mɔ kɛ jɛn state mɔ mëë ci gat lieth mëë ci ben cuɛ cɔl gääkä kɛnɛ ma wä lul. Kɛ thɔt kɛt. Cuɛ kɛ naŋ cuɛ kɛ nööŋ duel gɔrä kä Gambɛlɛ. Then gua̱a̱th mɔ kɛ ɣöö ci ɣɔw thil mi latkɛ. Cu mi bi tuɔɔk, cu mi bi päl päl. Te nɛy kɛ wutda mi nhɔk nɛy ɛlɔ̱ŋ. Mi cɔal i̱ Guäŋ Kuac, Guäŋ Kuac Yiër. Guäŋ Kuac Yiër nhɔk nɛy ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn te lɔcdɛ kɛ turu kɛ ɣöö jɛn kɛ nhiam cɛ wä dee cɛ wä lath kɛɛrä kä Buny. A bɛ wa kuth kaaŋä kä Gambɛlɛ. Ɣän yɛ tek run cuɔp ŋuan kɛ run da̱ŋ diɔ̱k kä dee. Kä askɛr then cuɛ wä luny jɔk. Cuɛ wä nyɔk lo̱k cuɛ wä cuɛ rɔ kual cuɛ luny jɔk cuɛ luny dee wec. Cuɛ ben tey dee wec kɛ ɣöö jɛn lum nyiet mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mëë te dee wec mëë ci gua̱a̱th ben kɛ ɣöö bi na wä dɔɔr cuɛ wä dɔɔr cuɛ wä dɔɔr kä Pacalɛ. Cua jakä Thol, ɛ Thol kä nɛy tëë la kua̱r tëë nhiam. In la bo̱o̱th kä kua̱r la cɔal i̱ kua̱r ti la moc kɛ ji̱th dee ti kɔn la guɔ̱r bieyni. Jɛ ram kɛl kä nɛy tëë kɔn i̱ tuɔɔk kɛ guɔ̱r bieyni. Bi ca wi̱c kulɛ wä kɔɔrä, bi ca wi̱c wä kɔɔrä, then bi gumbany guɔrä wä kɛ gumbany guɔrä kɛl. Ɛnɔ. Cu guäŋ kuäär kä kɛn kua̱r piny ca la tëë kɔn. Luny na jɔk kɛn rɛn kɛ kɔ kɛɛl kɛn, I mean, kɛn rɛn kɛ gat kɛɛl, gat ciɛ mani. Tëë ku la dhol dhɔaar tëë wec kɛɛl. Then cuɛ pek kä tɛɛdɛ. Cuɛ duɔth kɛɛl kɛ bär kɛnɛ cuɔl, cuɔl thok lɔk lɔk. Ku gat di ŋa̱c kɛ thok bär agɔaa kä dieth kɛ rɛy bär awan ma kä na yu cieŋ kɛɛl kɛ bär ci ciaŋ rɔɔdɛ ŋic. Cu duɔth kɛɛl kɛ bär cu nuɔr diaal tëë kɔn cu ben wä bar lual. So mɛ ci ciaŋ mɛ cɛ rɔ lɔ guic kɛ lɔ cɛ rɔ lɔ luɔ̱ŋ ko ciaŋ dee dɔar ciaŋ mi bec bec. And then na gueŋ tëë kɛ gɔl tëë kɛ ciŋ. Then you ben go bɛ gɔl bɛ ben settle. How to settle gɔl nɔmɔ? A very hard to do that. And then te buny te kɛ program. Buny tiɛɛr go̱o̱l kɛ buny jɔkɔa. Program a yath piny ni kɛ run te kuec luɔr ni kɛn tɔ. Kɛ kɛn mëë ca kɛ nööŋ, ca kɛ nööŋ, ca kɛ ben yuɔr piny kɛ lath kɛ ri diaal. Thilɛ mi cɔal i̱ transportation mi la jäl kɛ kɛ. Mi ci kɛn kulɛ decide kɛ wä ba kɛ jakä lath kɛ ri bikɛ ben ni rol nuɔrä. Ba kɛ jakä ni thɔŋ kä Gambɛl bikɛ ben ni cukiɛn. Bikɛ ben ni kä tiɛɛr go̱o̱l. Kiɛ bikɛ loc jɔk kä tiɛɛr go̱o̱l bikɛ wä ni kɛ cukiɛn wä kɛ ni kä Gambɛl. Nɔmɔ ɛ very hard life kä kɛ. So mëë ca jiɛk kɛn kua̱r bunyni ca kɛ kok riath dit ɛlɔ̱ŋ. Te ri mi thit mëë dan a cɔl ri man githtä. Ri mi dit ɛlɔ̱ŋ mi kɛn wä ki̱t dan kɔn gaat tian cia jɔɔc rɛydɛ. Riath tɔ̱ cua kɔk riath dit ɛlɔ̱ŋ ti ŋuan. Kɛ kɛn ëë ku la transportation kä buny. Kua kä la naŋ kä bakɛ naŋ ni Gambɛl kɛ nay tëë kɔn tëë la geer kɛ kɛn pa̱nykiɛn buny kui̱ciɛn geer. Cua kulɛ employ ni lath keeri nuɔɔri kɛnɛ bär. Lath keeri mi nuɔɔri kɛnɛ bär mëë ca kɛ employ. Yɔ mi cɛ tuɔɔk ko tëëkɛ riath ba wä ti ba naŋ kä Gambɛl. Ko riath cakɛ naŋ baaŋ ta yin kɛ liw nan in kual cam kɛ lath kɛ ri tɔtɔ kɛn yio̱kiɛn kɛ bieyni. Ko te wecɛ kɛ mi̱th kɛ ti la nhɔk. Mi̱th bunyni kɔn guɛc kɛ kɛ nɛy ti nyin ŋuan cärɛ mi cikɛ mi̱th ci kɛn kɛ ŋic. Luɔt ɣöö mi camɛ mi̱th kɛ kɛn mi̱th wec tɔkiɛn cika cuɔm kɛ kɛ jɛ. Camɛ ni ŋu camɛ ni yɔt yɔt mi daan kɛnɛ curɛ. Kɛ bɛrbɛrɛ. Tɔtɔ bikɛ thuk. And then ba program ca program ci kɛn la kä la ɣöö la kɛn wä kä rɛw kä Gambɛl kɛ ruɔn rɛy runä. Kɔr pänh da̱ŋ bäkɛl bikɛ wä kɛ tuk kɛ tuk runä. Bikɛ wä luny jɔk kɛ ruel bikɛ ben loc jɔk. Ba katni kɛnɛ dhetni kɛ bathɔlni kɛ bieyni kɛ yio̱w tin ku la yio̱w kɛn yio̱w mäyɛ kä ba kä wä nööŋ. Inɔ nɔmɔ cɛ cua program mi te thi̱n. Lo yɛ lath kɛ tɔ̱ ba yɛ kuany ŋäc ram mi täändɛ ŋäc nɛy te täändɛn. Mi cɛ lɛ tekɛ naath bä ti la ŋuɛ̈tni tin la ji̱ wec. Mi go̱o̱r ɣöö dee tekɛ yio̱w dee lɛ go̱o̱r bɛ wä rɛy ŋa̱t kä rɛy gër ɛmɔ ba ciötdɛ wä gɔ̱r. Mi ram mi ŋa̱ckɛ ŋäc kua̱r da̱a̱ wec tin kɔn in tɔ̱kɛ tin te thi̱n ŋäc kɛn kɛ ba recommend kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱thni. La kɛ rɔ kual kɛ nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ yio̱w jek. Di buny wä do̱r rɛy dɔaar. La dhim bi raan yi̱k nööŋ ram mi ŋa̱c kɛ mi thiek rɛk mi bi tha̱a̱ny. Especially kä kua̱r ni kɔn thiek rɛk ciɛ kɛ gua̱a̱r rɛy bol. Ram kɛl kɛ waŋ jɔl ŋɔɔr, ram kɛl kɛ ko̱r nyak nhial, ram kɛl kɛ thɔl läm duŋ kä kɔn kä kɛn gaat tëë kɔn tëë kulɛ thiak rɛk. Kɛn those guy kɛn tëë kɔn tëë kula responsibility kɛ kui̱ kɛn nɛy tëë kɔn la kɛn ka recommended. Cu ben kä ɣöö nɛnɛ bi kɛ jɛn thith cuɛ tuɔɔk ɣöö nɛnɛ kɛ thɔk run cuɛ tuɔɔk ɣöö nɛnɛ bɛ ba riath ba kɛ naŋ riath tɔ̱ nööŋdiɛn. Ci ɣɔw thil lath keri ti ŋuan lath keri riwdiɛn ca kɛ gɛr kä Gambɛlɛ. Ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ rɔ ta̱a̱y. Ci duɔth nɛy ti tɔt. Mëë cɛ ben wä bi na gɛɛr. Cu guäär kuac kɛnɛ wut yɔl i̱ To̱o̱ Tur Jiök kä dhol ciɛ Nyabuɔny Lɛɛk. Cukɛ agree kɛ bikɛ wä gɛɛr kɛ nɛy di ŋa̱c kɛ well known. Ŋa̱c kɛ rɔ kɛ buny kä ŋäc buny kɛ guäŋ kɛ kɔn askari. Mi ŋa̱c kɛ ni ciu dee ŋa̱c kɛ puɔ̱ny dee ŋa̱c kɛ lät kɛ. So mɛ ci guäŋ cɛ involve kɛ bɛ gɛɛr cua ca jiö cɛ gɔaa bi wä. Cu guäŋ cu gɛɛr kɛnɛ Totor Jiök kɛ gat kɔ̱kiɛn i̱ lath ker cu wä kä Gambɛl. Mëë ci wä kä Gambɛl cukɛ rɔ ri̱t kɛ ci na jäny thin Gambɛl mi cia cop thin cia tekɛ ni kɛ juɔk kɛl kam dan thɔl kɛ ɣɔk, I mean, mi thɔl kɛ yio̱w kä thɔl kɛ kuak tin kual la dhɛ ria̱a̱y. Kɛ ɣöö kɛ ria̱th di̱t ɛlɔ̱ŋ ti ce̱t ni kɛ rɔ path ni. Ama mi ca kɛ thiäŋ cikɛ ro̱ŋ ca kuak diaal a kɛ thɔl thi̱n. Then bi gat rɔ jɔk mi riet kɛ rɔ. Riet diɛn kɛ rɔ math gɔaa kɛ ɣöö jɛn ɛ päl lony. Then bɛc ni bendiɛn kä Tiɛɛr Gol kɛ jɔk kɔ kul wä kä Gambɛl ɛ Thor Jiök pany. Ɛnɔ. Mëë ci gat ben. Gat cikɛ program mi duŋ gɔaa ci kɛn ɛ ben jek. Program ëë ci gat jɛ ben jek. Kɛ ci guäŋ ɛ ben jek kɛ ɣöö guäŋ ram kɛl mi dee dɔaar. Cɛ ben jek ɣän ɛnɛ kɛn dee dɔaar tëë kɔn tha̱a̱ŋkiɛn tëë jɛ kɛɛl kä Pocalɛ. Ci yudiɛn ben kä Gambɛl tha̱a̱ŋkiɛn tɔt cikɛ ben kä Gambɛl ci nɛy tɔt cikɛ ben kä refugee camp nɛy tëë kɔn nɛy tekɛ buɔ̱ɔ̱t. Cakɛ bi tut kä Thɛɛ Jak kɛ jɛn i̱ kual bi lɛm ni refugee camp. Wanɛ mɔ mɛ cikɛ ben thi̱n kä Thɛɛ Jak cua camp ni cu wä lɛp cua bi lip camp kä Pilual. Mëë ci camp Pilual mëë ca lɛ da̱a̱k rɛw. Cu gat i̱ ti̱ti̱ cua kɛ nööŋ kä Itɛŋ. Kɛ 1990, kɛ 1967 cua Itɛŋ cua lɛp. Cua yu jakä camp refugee. So ɛn camp ɛmɔ mɛ ca lɛp ɔ. Tëëkɛ very bad story kiɛ good story. Nɛy tɔ mëë nööŋ mi la cɔal sterilize kɛ ɣöö bikɛ rɔ ben luäk kärɔ. Tëëkɛ mun mi ca tɛm kɛn mun mɔ tɛm ni kä bɛth ni ŋuandan. A wä ni thaar noor. Bäl ɛ noor rɔ kɛ mi tɔt. Wëë ni kä mi la cɔal Malual ɛ wëë thiëëk kɛ Malual. Ku yiër. Mun mɔ ca kɔk ca kam refugee, ɛ mun refugee. Ɛ jɛ reason ɛ dan ni nööŋ jɛ nööŋ kɛ bikɛ ben puur. So kɛn thilɛ kɛ tayin la kam kɛ na kɛ refugee. Tayin ɛ tɔt ɛ thil la kam kɛ refugee tëë ci duɔth ku la dhol Gaa-jaak tëë ci duɔth kä Wudiɛɛr. Jɛn gua̱th mɔ kä ca naŋ bä kɛ gua̱th ŋuan naŋ jɛ a year. Kɛ nɛy ti̱i̱t ku la ji̱ Itɛŋ ni mi ca tayin ca naŋ thɔŋɔ. Bi ku la jiɛɛn bi wä ni Wudiɛɛr ba bɛl ku rɔ kap kɛn kɛ darkiɛn ku la luny kä Itɛŋ. Lun ɣöö rum ëëdan ëë rɔm kɛn rɔm rɔ kɛ yio̱w mi ci raan kulɛ ben ro̱o̱l Gaa-jiök kɛ ci loc kä Sudan. Bɛ kulɛ tek yio̱w ti wi̱i̱ go̱o̱r yio̱w tɔ bi kulɛ nööŋ. Bikɛ päkir kɛ rial bunyni. Bi gɔl kulɛ ben pi̱i̱t kɛ ba bɛl kulɛ ben kɔk mëë gɔaa lɔŋ ɛ ɣöö kök bunyni. Kök bɛl thiakɛ. Many tap kɛl mi di̱i̱t mi ni mi buŋ mi bäär ni ni kɔak jɛ kɛ tarip. Lot mi ci kɔk ti kɛ geri ɛn da̱a̱r rɛw. Di kuän mi cam mi kɛ bɛl ŋaam mi ti ŋuan di kɛ jek yɛn tek kɛ kulɛ tek naan. So kɛ refugee cu puur ni ruɔl in no̱o̱ŋ kɛ yɛ. Cu tha̱a̱ŋ bɛl ŋuan cu kɛ te thi̱n cu ɣɔw tha̱a̱ŋdiɛn cu thil bɛl kɛ mun. Cɛ päär tëëkɛ mɔn ni gɔw kɛ mɔn ni jiäk nɛy tëë te tha̱a̱ŋ no̱o̱r la thuɔ̱k purkɛ. Tekɛ kɛ bɛl. And then nɛy tëë kɔn tëë kulɛ thiëëk kɛ bɛth thaar wec. Ka̱a̱kɛn kɛ very dry. Thilɛ kɛ ŋa̱t mi gɔaa tiat muɔ̱ɔ̱n mi gɔaa mi ciɛk bɛl thi̱n. That is it. Jɛn mëë ci guäŋ mëë cɛ ben kɛnɛ Turtur Jiök kɛ Kac Lɛc Läm Duŋ kɛ wut yal Buɔth Dɛr. Mëë cikɛ ben ci kɛn bi jiɛk wä nɛnɛ, tëëkɛ Sudanese ti ca nööŋ kä Itɛŋ. Ti ca jak refugee kɛn ca kɛ lip duel gɔ̱rä. Kä tekɛ kɛ mi cam kɛnɛ kɛ free. Lot wä gua̱a̱m mɔ ji̱ gua̱a̱m mi wä can diaal thi̱n. Ram mi go̱o̱r duel gɔ̱rä bɛ yi wä thi̱n. Guäŋ mëë cɛ luny jɔk. Cɛ ku jek ca duel gɔ̱rä ca gäk. Kä ca gaat man kɔ da̱ŋ rɛw ti ca diɔk ri ca kɛ da̱ŋ ga lieth cɛ kɛ naŋ kä Gambɛl. Cɛ ŋa̱c bä wä nɛy tɔ̱ ca kɛ naŋ. And then mëë gɔaa lɔŋ ŋäc cɛ wä jiäk mɔ bi nɛy kulɛ naŋ ɔ. Cɛ Gatwacda cɛ wä jiäk kä Gambɛl. Wut mi yɔal i̱ Puɔl Puɔk Kuëël. Puɔk Kuëël Ram kɛl kä gat tëë ci wä Pocalo. Then ben ɛ bäk na cɛ bi go̱o̱r ɣöö jɛn bɛ rɛt piny, bɛ rɛt piny bɛ wä kä cu ben kɛ refugee, kɛ refugee tëë ca nööŋ dee wec kä Itang. And then cuɛ ben jiɛɛn kä Itang cuɛ wä kä Gambɛl. Cop de kä Gambɛl cuɛ lat cuɛ wä jiɛk thi̱n cua jakä ɣöö ba kuäär buɔyɛ kä. Kä wut la cɔal Jɔrji mi lät ni la tajɛr. Pɔk la cua mäyɛ kɛ wäär, then ben cäŋ däär. Bɛ niɛn, then ni yɔɔ bɛ loc thi̱n diɛw jɛ la kɛn wä may kä diɔ̱ɔ̱k kɛ juɔk kɛ kiɛ kɛ rɛw. Ba rɛy ti ŋuan lɔŋ ba kɛ nööŋ kɛn. Mëë ci pɔk cuɛ wä ŋuan mɔ, then cuɛ rɔɔd wä jiɛk ciek mi la luɔmdɛ. Mi la ciek wec rapɔ kä Pibor, ciek wä yɔal Bup Lɔŋ mi yɔal Nyakɛy Wuɔl cikɛ dak. And then cu pɔk kä kan la ɣöö luɔmdɛ cu wä tekɛ la ɣöö ci pɔk tekɛ cieŋ kä Gambɛl. Nyakɛy cɛ wä kɛnɛ gaat kɛ kɛɛl Kim Buɔp kɛnɛ Gatbɛl, Gatbɛl Buɔp. Kɛ gaat mëë cikɛ wä te waydiɛn ni nyɛ kiɛ lɔŋ te thi̱n kä Gambɛl kɛnɛ cɔwdɛ mi la askari. So kɛ gaat dhɔl cu te dhɔr nyɛ kiɛɛr cu pɔk cu cieŋ dhɔrɛ kɛnɛ ciek dhɔaarɛ duel kɛl mi tɔt nɛnɛ kɛn duel bä ri ci kiɛɛr kɔn. Then guɔth mëë ci pɔk mëë ci guäŋ ɛ wä jek. Luny ni jɔk guäŋ cuɛ ben buɔ̱ŋ kɔ cɛ wä dhɔl ɔ yɛn a. Duel gɔldun ca gäk, ca wee ca gäk kä lɔcdun ŋot ko. Dee yɛn duel gɔldun guɔ̱ɔ̱r ci nɛ jiök go̱o̱r nɛ wä dee nɛ duel gɔɔr, duel a gɔɔr gɔɔr. Dun wä kɔn thilɛ kɔ mi bä mi gua̱a̱ bak thilɛ gua̱a̱ ŋäc nɛ. Ko thok puc thilɛ gua̱a̱ mi ŋäc nɛ kui̱ nɛ i̱ tëëkɛ refugee mi ca lɛp. Kui̱ nɛ i̱ tëë duel gɔɔr mi dee nɛ wä jek kä Gambɛl. Kui̱ nɛ i̱ tëëkɛ duel gɔɔr mi ŋäc nɛ duel gɔɔr a kom. Ëë kula kum bil kɛ yɛ la wec lɔkä kɛn bär. Ɛ jɛn dhɔ wul duel gɔr mi ŋäni kä ca gäk ni kɛ 1963. Cɛ lɛ lät. So duel gɔr mi ci duɔth ci duɔth duel gɔr jɛ lamni. Mi ŋi̱i̱c kɛ thok jɛ lamni. Nɛy ti kɔn ti la wä thi̱n nɛy ti tɔt ɛlɔ̱ŋ. Kä ca na lɛ nhɔk kɛ tak kä ci wec tekɛ insecurity. Cäŋ ni gaat in dhɔl bä män bä ci ja̱l ɛn cɛ dak kä Akobo. Jɛn i̱ kual pen nɛy kual mëë cä ku la̱r yɛ ka thiet in nhiam mä cua nɛy pen ja̱l. Ɣöö yɛn cia bil wä ko̱ nak na jɛ lap. Ci nɛy jiö dee nɛy duel gɔ̱rä jɛ kɛ wä yɛn a. Kä duel gɔ̱rä bia kul guɔ̱ɔ̱r bia wä jiäk di cä kɛ wä jiö kɔn a. Ram ŋi̱n nɛ mi ti nɛ ti Doctor Mary Smith ɛ kula doctor ɛ kuël tweet kɛ jueydä. Mɛ bi duel gɔ̱rä kula nööŋä. Jɛn nyam mɔ ko cɛ jɔɔc ala ɣöö mäydä mi gɔaa mi nhɔk ɣöö dee gɔ̱r. But condition in dan ca kamɛ ciɛ mari cɛ däk. Cɛ tëë la ɣöö cɛ dee la duel gɔ̱rä jɛn ŋot nhɔk ɣä gɔaa. So cakɔ jiök tämɛ kɔn mi cakɔ gua̱a̱th te nyam mi cɔal i̱ Doctor Mary Smith mi cakɔ jek. Dee nɛy wä kutdɛ kɔn bä ŋäcnɛ rɔ dɔ̱ŋ i̱ ɛn maar, ɛ maar liŋ li̱thni i̱ cä ta̱a̱dɛ kɛ maar nuɔ̱ɔ̱rä ɣöö mi ci maar kɛ raan. Ɛ nhɔk yɛ ram ɔ jɛn dee a gɔ̱a̱r. Dee rɛ wä cieŋ kutdu kiɛ dee yɛ luɔk. Cɛ gut jɛn parɛ ɛ liŋ li̱th nhɔk ji̱ kɛ lɛy kɛ baaŋ nhök lɛy. So thilɛ mi luɔk ji̱ mi kämɛ ji̱ la kämɛ ni ji̱ caap mäni tamɛ can bi rol mɛ. Liŋ di la nyuth ji̱ wä ni mɛ i̱ duŋ mi lot rɔ dee yɛ ɣɔn ni cɛ lär bɔ ji̱n bi wä jiɛk la thɔk. I̱ yɔ mi ci lat kulɛ lat bi kulɛ wä thiam piny. Ci gueŋ wä nɛnɛ Doctor Mary cɛ liŋ i̱ wa jɛ ni kä katdɛ katdɛ kɛnɛ i̱ tɛŋ thiakɛ. Min dɔ̱diɛn duŋ mi nhɔk gua̱ndun i̱. Ɣän bä rɔɔdɛ nyɔk loc jɔk ruel kɛ pay ŋuan. Bakɛ loc jɔk, bakɛ loc i̱ Gambɛl. Mi ci gua̱ndun mi cɛ nhɔk, cɛ nhɔk wä dee yɛn wä duel gɔ̱rä dee yɛn naŋ kɛ rɔ kɛɛl. Cakɔ thek di nɛy kulɛ naŋ di cɛ wä dee yɛn wä kuɔth riath ni kɔ dee yɛn dee naŋ riath tɔ. Dee ruac kɛ ni di kɔn naŋ riath dee ram kɛl dee te wi̱i̱ ria̱cdɛ. Dee ram kɛl dee la wi̱i̱ ria̱c raar dee dee rɔɔd nhɔk. Cakɔ jiök puc kä nɔmɔ gɔaa cɛ wee te guay cakɔ wä jiäk cakɔ wec mi cɔal i̱ tɛŋ. Cakɔ wä jiäk cakɔ nuɔ̱ɔ̱r jiäk thi̱n kä nuɔ̱ɔ̱r te rɔ gɔ̱rkɛ kä tekɛ kuan ti cam kɛn mɔc kɛ ti cam kɛn. Mi cia wä dee yɛn duel gɔ̱rkdun wä lat kä dee yɛn te mi cam yɛn ɛ. Ci yɛn dee lɛ diɛɛr kɛ tëëk ram mi dee yɛ moc kɛ mi cam yɛn ɛ kɛ jɛn. Cakɔ wä kä yɛ thok cakɔ jiök kä kɔn. Mi bɛ wula pay ŋuan ba kul wä i̱di. Bakɔ jiäk di kä la naath ɣöth wi̱i̱ni. Cɛ wä kɛ cɛ wä yɛn muɔ na ɣöth wi̱i̱ni kɔ ci na thiak ɣöth wi̱i̱ni wanɛ mɔ pay tɛmɛ pay wäl kɛl kɛ pay wäl rɛw jɛn pay wäl rɛw bi na ɣöth kɛ ni tɔ. Cɛ wä yɛn ɣöth wi̱i̱ni cuarɛ lɛ wä cɛŋ lɔŋ rɛy wi̱i̱ni ti dee yɛn mɔc rɔ guath bia wel thi̱n. Kä bia lip bia nɛy lip bä bur biey ko ɣöth wal mɛ ɣöth nani kä mi la cual ɣöth nani cieŋ yɔl ni kä mi la cual ma nyaŋ. Ci gat nyi maar amɛ thin yɔl Riek nyɛ tabɔ däman yak can mi yɔl Riek nyɛ tabɔ kɛ Riek can. Ci kuoth a käp mi cual Dɛŋ. Kä Riek gat nyal kä kɔ kɔn nɛy tëë kɔn tëë kula ga cie när dɛ kä kɛn kɔn pal kä kuoth cie pal cie yɔl kula tëë kula cie ŋuani. Ko jɛn käp ro̱o̱ la kä dieth ro̱o̱ la kä ca wutni ro̱o̱ la ca ŋuani wi̱i̱da. Mëë ci gua̱a̱th ben cu kulɛ wuth wi̱i̱diɛn cuɛ wä jiäk wi̱i̱diɛn thilɛ nɛy ti gɔw ti kua company gɔaa, but gua̱a̱th dieth ji̱ thi̱n jɛn very important mäni mëë cakɔ go̱r ba kuoth ɛ ba wä promote. Ku nɛy la ɣöth ni kä tiɛɛr guɔl bi na wä ɣöth ni kä Manyaŋ ni cieŋ yɔl raar in thɔŋ. Manyaŋ mi ca päl jɛn Manyaŋ ɛ yieth mɛ yieth ga jiök thi̱n kɛ ga guaŋ kɛnɛ kɛn kɛ rɔl mac. Ɛ kula British. So ni kɛn ko̱r ɛ tɛɛr kɛ ca mba̱a̱c thi̱n ca päl. I̱ wa tëëk mi näk na rɛydɛ. Then ci Riek cuɔk kɛ Riek jɛn ta̱a̱ kuɔth thilɛ mi bi na wä näk. Cuɛ wä mac thi̱n. Ca decide a ciɛ man ni kɔ diaal, pey dan ciɛ ɣɔɔth kɛn diaal. Ɣöö wal bi na wä kä ŋa̱t bi na ɣöö kä Manyaŋ bi na wä ciɛ yɔl. Kä kɔn part of that. Ku kɛ run i̱ pay ni i̱ gar thi̱n. Wanɛ mɔ ca kɔ jiäk kɔn ni bak wä mëë ci ɣöth mëë cɛ ben. Ca kɔ jiök ji̱n. Kuanɛ biɛt biɛni kuanɛ guɔk guɔk ni lat mi ji̱ ram mi bi yik ben la thuɔk cɛ wä ɛn bak ben la thuɔk. Yɛn a liɛp ɛ bur biey. Duundɛ liɛp bia wä liɛp bur biey kɛ biey kuaŋ a yɛn. Cuarɛ rɔ jak wä ba yɛ ŋa̱c ji̱ jiɛn nɛy i̱ jiɛn yɛn. Nɔmɔ ɛ plan mi ŋäc nɛy kɔn da̱ŋ rɛw kɔn dämaar gat kɔc rɔ a thɛɛr rɔ diɛn mi ŋäcɛ. Kɛ guɔ̱ŋ kuac kɔn da̱ŋ diɔ̱k kɛn ŋa̱c kɛ jɛ tɛ. Cäŋ mɛ wanɛ nɛ tekɛ nyin nuɔ̱ɔ̱rɛ i̱ kɛn ka luäŋ ɛ tëë cua kɔ tɛ̈ɛ̈n mɔ. Kɛ ɣöö very important mi wä kɔ wä lar bɛ tëë gua̱a̱k ŋa̱c kɛ ni ri̱cni kɔ tëë kɔn ɛ kula ri̱cni kɔ. Mi ci kɛn ɛ ŋa̱c kɔ ci kɛn ɛ go̱r den ɛ jiɛɛn kɛn ɛ ta̱n ɛ kɛɛl kɔ banɛ ko̱r nɛ ko̱r ɛ tɛ̈r kɛ kɛɛl banɛ wec gaŋ. Kɛ ciɛ ŋa̱k kɛn ciɛ ŋa̱t yɛ. Kä banɛ nyier banɛ kɛ go̱r. Nyier kɔn ci kɔn dee ba̱ny pɛn lumdun nyaŋ adi kɛ nyaŋ adi. Kɛ luɔm nyier jɛn gaŋ na piny dee wi̱c la cie thil nyier kɛ kɛn. Ti dɔ̱ŋ di lɛ wi̱c jɛ gua̱a̱th ɛ cuɔ̱thin. Ɛn tin di̱i̱ni cu nɛy ɣöth mëë ci pay wä rɛw mëë cɛ thia̱a̱ŋ däär path wä rɛw. Nɛy ɣöth cu nɛy ɣöth cu nɛy wä. Kɔn cua kɔ ben duɔth kɔn gar kɔ ruɛɛk kɛ kuak kɛ duɔl moc kɛ lɔ̱ŋ kɛ ca gua̱a̱m te nɛy thi̱n. Bi lɛ ŋa̱c i̱ kɔn kɛ deth. Cua kɔ ben duɔth dhɔr cie nyimaar a dee wec kä jiɛk miɛɛr. Thar kɔt ŋuɛn diɛɛt ɛ gua̱ndan ɛ jɛn mäc cie nyimaar thi̱n. Kä kɛn ji̱ gɔal rial gaak mäc kɛ thar kɔt mi naan. Cua kɛ pua̱t dhɔr cie nyimanda. And then nɛy wä yiëë nɛy wä yiëë nɛy wä mac kä kɔat mɛ athiɛk pɛ kɔat mɛ athiɛk jɛn tëë ni ɛn thar wi̱i̱diɛn ni ɛn gua̱ndan ɛ wä kac dut raan rɛy ɣɔɔk bi dɔ̱ny ni ɛn kothɛ bi wä thi̱n. Tëëkɛ liɛl ŋuan tëëkɛ rɛc ti ŋuan bi wä mac kɛ buɔy kɛ bi wä mac kɛ bith kɛ bi wä mac kɛ mɔth kɛ lɔ mac. La luny jɔk rɛc diaal ɛ koth so riɛŋ kɛ lɔŋ. Then cuakɔ ti cie nyɛ bɛɛl gua̱a̱th mɔ kɛ ni̱ni tɔ̱. Mäni mëë ca pa car waat kɛ pay kɛ car waat. Kɛ kɔn ci rɛy go̱r bi rɛy gua̱a̱k kɛl ɛlɔ̱ŋ. Cuakɔ jiɛɛn kɛ car waat cuakɔ wä. Cuakɔ wä cuakɔ wä peth a wä ci wä ap. Kä ciɛ man ni kɔ. A lo̱c cɛ rɛ mi te nɛy kɛɛl kɛ nɛy wä te thi̱n kɛ ni̱ni tɔt ti yɛ juɔk. Kɛ kɔrɛ cakɛ wä bakɛ loc jɔk bakɛ loc kä kɔn mɛ thiɛk wa kä ŋu cia ku tekɛ na kɛɛl ɛ bakɛ wä bakɛ loc luny jɔk. Ko kam kɔat mɛ thiɛk kä te jɛn ma nyaŋ mɔ diɛw jɛ nɛ ŋa̱t ɛ something like one now ŋa̱t ɛ dee ra thar diɔk kɛ thar ŋuan kɛ jal. Kɛ thar dhiec so naŋ ni cäŋ dɔr kɛɛliw thar ni ba kɛn kuɛ lar mi. Cuakɛ rɔ li̱w cuakɛ luny kä kɔat mɛ thiɛk. Mëë cakɛ luny kä kɔat mɛ thiɛk. Plan ëë cakɛ kɔm raar kɔn jäl ni kɛ ti̱i̱t. Di bat nan cɔal i̱ ti̱i̱t. Kɛ kɔn wäda kä Gambɛlɛ ba wä Gambɛlɛ thilɛ kɛ yio̱w ti bi nɛy wäkɛ kɛ. You know, kɛ yio̱w mëë dan bum jek din bum ɛlɔ̱ŋ. Thil lam di cak moc bä kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö kɛ yio̱w thilɛ kɛn. Di kulɛ kɔn kɔaŋ ni yaŋ di yio̱w kulɛ jek. Kä cieŋ wi̱ni mi thilɛ ɣɔk kä cäŋ tëëk ɣɔk bä di yɛ kulɛ lar kɛ thok mi jek ni ɣän go̱o̱r yaŋ i̱ wakä. I̱ wa duel gɔr go̱o̱r ɛ niɛn päl di yɛ kulɛ pal la gat mi bäni. Di cä ni kɛ ram mi ci tuaar wak tuaar wak ci dee mal. Ni yal dee yal na dha dee ji̱ näk. Cuakɛ luny thaar dhul kä rom yeri däk riaŋ wanan. Kɔ kɔat gɔl kɔat gɔl rial gaak mɔ lot nin ti ni thok rom yeri din mina. Kɛ wä la nɛy wa na nɛy wä jiɛn nɛy wä dee thaar dhul thaar dhul mɔ. Tëëkɛ dee riel ti thin ti la käm nɛy kɛ. Ɛn cuakɛ kap kɛ dee riel ti cuɔp kɛ bä ŋuan. But ci nɛy kɛ käp kɛ cäŋ kɛl. Käp nɛy kɛ kɛ ni̱n mi cakɛ wä dɔ̱ŋ bakɛ riel kɛl käp bakɛ riel da̱rɛ bakɛ käp bakɛ riel kɛl cam bakɛ riel kɛl in dan in di̱t ni jɛn kiɛ cuay ni jɛn bakɔ naŋ rɛɛ kɛ bur biey. Ba wä kɔk kɛ rɔbä. Inɔ inɔ inɔ. Mi kɛ jɛn ba pay ŋuan. Cu ko̱r cuɛ tɔ̱ kam ciɛ waŋ kɛnɛ dic ga̱c tut. Mëë ci ko̱r mɔ tuɔɔk dic ga̱c tut cɛ jiɛɛn cɛ wä ni kä Wulaŋ. Cɛ ɣɔk cɛ kɛ wä pɛc thi̱n. Mëë no̱o̱ŋ ɣɔk cɛ ɣɔk no̱o̱ŋ kɛ rɛy dɔaar in di̱i̱t in daan. Ca ɣɔk tuur yɛ nɛn ɛ ɣöö ɣɔk ti pɛc kɛ. Ɛ dec dɔaar wanɛ ɔ ciɛ waŋ cikɛ wul thiac kɛ lɔcdiɛn kɛ tɛɛr. Ci ciɛ waŋ cikɛ rɔ yuth kɛ lul kɛn gaat i̱ ciɛ nyan jiök ti kɔn dee wi̱c kɛ jiŋ ŋiɛr. Cɛ nɛy bä bap mäni jɔk kiɛɛr mäni gua̱a̱ mäni nɛy diaal thi̱n cakɔ tɔ raar. Wä na wi̱i̱ kɛ cu na wä ni kä ni ro̱l ciɛ lo̱c ni thɔŋ mɔ. Mëë ci na cuɔp mëë cikɛ cuɔp kɛ ŋa̱t ciɛ waŋ ca ko̱r ca tɛr. Mëë ca ko̱r tɛr kä ɣɔk bɔ. Kan kɛ jek kɛ ɣɔk nan kɛ lɔŋ ca kɛ dee jek. Ca kɛ naŋ bikɛ wä ni kɛ duɔ̱p bikɛ ba wä ji̱i̱th ni kä mi la cual i̱ ko̱r kɛ. Nɛy tëë ca jek kɛ nɛy tëë kɔn dee ku la ga̱a̱ŋ ɣɔk kɛ ca ŋa̱c i̱ ko̱r ɔ beni. Kä Makak rɛy lo̱l Makak ŋuan a nyɛ gua̱th idan i̱ nyieny nath thi̱n. So cua wuni da̱ŋ rɛw cua kɛ näk. Gat rial gat kuɔth dhoth kɛn i̱ wut dɔ̱diɛn cua kɛ näk kɛn ciɛ waŋ rɛy ko̱r ɛmɔ. Cu mëë ci ko̱r thuɔ̱k cukɛ rɔ ri̱t. Kɔn ɛ ko̱r ɛmɔ kɛ kuec nɛy nan nɛy ɛlɔ̱ŋ rɛy dee ci nɛy thia̱k ca nɛy kä mac mi cɔl dee mi ci wä to̱o̱l. Mac cɔl dee mɔ mac gat luaak mɔ dee yɛn ku nɛy la rɔmɔ. Cɛ nɛy jiök yɔ wa na wä joc ɛ wiak ɛ jɛ ka yiër bia naŋ ni wi̱c mɔ cuarɛ yut dɔɔr. Nɛy wä okay. So instead ba la joc ni kɛ cuɛ wä joc ni na. Mäni mëë ci ciɛ waŋ kiɛ rɔ ri̱t i̱ wä ji̱ ŋmer i̱ wä thi̱n thɔŋ wä ket ca mäc da̱ŋ rɛw tëë kɔn dee ca näk ca kɛ naŋ ni rɛɛk. Ca kɛ no̱ŋ ni jalap ca mac mi cɔal i̱ ŋa̱t in cɔal i̱ yɔl i̱ buk koth ron. Kɛ wä jɛn ɛ mac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ wuk ɛ mäni ɛ ta̱a̱ mi ŋot ɛ di̱i̱t ɛ mac la cɔal i̱ la piɛk kɛ mi ciɛ tha̱a̱n. Cɔal i̱ buk koth ron. Cua mac ɛmɔ cua naŋ kɛn mac mi thɛlɛŋ kɛn gaat da̱a̱r rɛw tɔ̱ kɛ kua̱r kɛn gaat i̱ ciaŋ mäc di̱t di̱t. Lot do̱ŋ group i̱ dan ɛ jäl kɛ ga̱a̱c cu yɛ thɛm mäc ɛ wan ɛmɔ ma mäc ɛ tɔ̱ cua kɛ näk. Cua kɛ naŋ rɛɛk. Cu wä kɛ cuk kɛ cuk kɛ cuk. Mëë cikɛ cuk rɛɛk akɛ jalap kɛ jiök ya mi gɔaa ti jɛ lat mor di̱i̱ni tɔ̱ rɛɛk kɛ nɛn kɛnɛ. Then cua kɛ moc kɛ dɛy ti tɔt kɛ ti yɛ thɔr ka thɔɔmni. Ti cam kɛ lɛɛr cɛ thɔɔk kɛ ni jɛn thɔɔk dɛn ɛmɔ cu kɛ rɔ ri̱t. Cu nɛy ku liep. Mi da̱a̱n cɛ cop kä jɛn pay ŋuan mɔ wädɛ kɛ wädɛ däär kä mi tɔɔt nɛnɛ. So ɛ jɛn pay ŋuan ɛ ca lar dee kɛ ben kɛ jɛ. Cua kɛ yot te lo̱k lo̱k kɛ ŋuath ɛ tɔɔt mɔ kɛ pay ŋuan kɛ tukdɛ cu gua̱a̱r a cu luny jɔk. Cu luny jɔk dee wec kä Manyaaŋ. Cuɛ bä pua̱t dee wec kɛ Burbiey. Li̱p thi̱n. Kɛ ɣöö bi kulɛ wä ri cieŋ ba ka̱a̱k ba kɛ kuac. Then la nɛy bä kut gua̱a̱r bi nɛy ben jiäk bi nɛy ben muɔɔk jɛ, then bakɛ la loc jɔk, bakɛ loc cie nyɛ bɛɛl inɔ. Kɛ gua̱a̱th mɔ cuɛ thok cuɛ liŋ. Ca dämaar mi di̱i̱t la cam nyaŋ dee wec kä thok kɛl. Kä Pibor kä Gil. Then cuɛ mëë cakɛ ben kä jɛ kutdɛ cɛ rɛy ben jɛ dhɔɔl tämɛ. Duɔl ci nyaŋ cam cɛ liŋ wa ci nyaŋ cam. Duŋ dee rɔɔl lot kä dee yɛn ɣöö guil. Wanɛ mɔ mëë cɛ lar nɔ kɔn ca cɛ nɛy ku moc mi la cɔl iŋa di. Cɛ nɛy ku gak rɛw ciɛ nyuɔn ba̱ny naw. Kɛ ɣöö mɔ nɛy wä nɛy duɔl guil ram mi ca cam nyaŋä. Bi guäŋ bɛ lɔ ben. And then bakɔ thok way out mi wee nɛy rol bunyni. We gonna miss that chance. Kä ɣöö bɛ tëë ci nɛy dämaar ɣöö guil kä i̱ gua̱a̱r jɛ lar a bit ɛ cien mi di̱i̱t. Ba nɛy jiäk lo̱c ci nɛy gaat ti com kä ba yo̱ thil position rɛy dhɔaar. Mëë cin mi cien ɔ mëë ci tuɔɔk. Cakɛ rɔ cɔl kɔn dämaar, cɛ dämaar cɛ jiök, cɛ jiök ar kuɔth ɣä. Ŋi̱i̱c min ba lat in cɛ wee cɛ jiök ji̱n ɣä ram kɛl bɛ wä. Bɛ duɔl bɛ wä guil kɛ ta̱a̱n tek jɛ. And then ram kɛl bɛ lɔ duɔth bɛ guäŋ kiɛ bɛ buny ti bi lɔ ben bɛ lɔ gaay. Dee wec kä bur biey. Ji̱n ɣä bi rɔɔdu yuth bi wä. Bi duɔl bi wä guil ɛn bä lɔ duɔth kä bur biey. I̱ yɔm lɔk lɔ ben kɛ ŋa̱a̱di bäkɛ lɔ moc kɛ cap mi dɔ̱ŋ dee yi kulɛ lip kɛ jɛ. Ci gat kuɔth ɛ kä ca jɛn. Ci gat kuɔth ɛn bä rɔɔdɛ yuth kä cä bi jäny bä ŋa̱ luny jɔk ni muɔl lɔ dɔ̱ŋ bä luny jɔk kɛ ɣöö kam mɔ thia̱kɛ kä thia̱kɛ puc cuɛ jiɛɛn ni kɛn dhɛ dee mɔ. Kä cuɛ cuɔp kä luɔth kä kɛ thiaŋ. Cuɛ niɛn. And then mëë ruɔ̱ndɛ kɛ bakdä mi dɔ̱diɛn cuɛ rɔɔdɛ nyɔk mi ri̱i̱t rɔɔdɛ cuɛ ben. Cuɛ guäŋ kuany ni cuɛ jɛ bä ŋot kɛ kän kɛ ni cuɔp cuɛ gat jɛ ŋot kɛ jɔr iwa. Cakɛ wä kä jɛ thuɔ̱k. So wanɛ mɔ math ni thiäŋ kɛ gua̱a̱rä. Kä nɛ larä kä kui̱ jɛ ɛ ɣöö tëëkɛ mi bi gaat kɛ lat ti gaat kɛ bikɛ rɔ kual bikɛ wä duel gɔ̱rä. Ciɛ nyɛ bɛl ti ti nɛy thi̱n dee wec thaar ŋɔak kui̱ kɛnɛ. Kä nɛ lar kɛ ji̱ dhɔaar a tëë ci ɣöth ku ma nyaaŋ thil ram mi ŋäcɛ. Mäni ri̱cni ɣöth tëë garkɛ nɛy kɛɛt kɛ kɛ. Ŋäcɛ kɔn da̱a̱r ɛ wä kärɔ. Kɛ guäŋ ɛ cakɛ ruac kɛ jɛ nikɛ kɔn päth da̱ŋ ŋuan tëë ci wä. Guäŋ bä cɛ ŋäth gɔaa kɛ ɣöö di wä jɛ dɔ̱ŋ bä tëë mi päk nɛy kiɛ dɔ̱ŋ we don't mean it. It's just a talking for nothing, for no reason. So cakɛ rɔ yal kä cakɛ yio̱o̱k kɛ da̱ŋ di cakɛ rɔ jiɛk yio̱o̱k di da̱ŋ bä ŋuan kɛn dep rɛy wa dep kɛ jɛ. Thar kɔt, thar ŋa̱t kä, thar dhul rom yiri. Däk riaŋ thar rial da̱ŋ bä ŋuan kɛn yio̱o̱k di la yio̱o̱k jal tëë jäl nɛy kɛ. Wanɛ mɛ kɔn thilɛ kɔ bieyni kɛ duŋ bieyni bä ni ku kɔn ŋa̱c kɛn ta̱a̱ ɛ wal cɛ lɛ a ta̱a̱ thiak. Bieyni tëë tekɛ nɛy kɛ tikini bieyni ti na cɔl iŋɛ dum ri. Tikini ti bo̱o̱r ti ram kɛ tikɛ ram kɛ tikɛ dee kɛ pɛlil kɛ pɛlil kä kɔ. Thilɛ mi yɔal war. Jäl nɛy kɛ ciök kɔ ciɛ kɛ nɛy diaal jal kɛ ɣöö ti jal kɛ ɣɔw thilɛ kɔ luk thia̱a̱c bä mi jäl kɛ nɛy bä mi jek mi dee jal kɛ nɛy. Te nɛy kɛ malay kɛl kärɔadɛ. Malay bi bo̱r ko kɛn bieni bo la ka kɔak kɛ jiɔm nan kɛ kɔn ji̱ pi bo̱r kɛ bɛl. Kä jɛ lam ni a kop ba bɛl ba kɛ naŋ ba kɛ kɔk. Bi rɔ kul kok bi dum ri mi kɔak kɛ yio̱w da̱ŋ rɛwni. Kiɛ yio̱w da̱ŋ diɔ̱k bi yio̱w diɔ̱k bi mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mëëdan. Ɛ jɛn ɔ cua kɔ guäŋ lip kɛn gua̱a̱th tɔt mëë pay ko̱r ciɛ waŋ ɔ pay thɔk kɛ dec duaar. Then cu guäŋ kɛnɛ kac lec lam kɛ buɔth dhɛr kɛ totur jiök cukɛ cop riath kɛn da̱ŋ ŋuan. Cukɛ cop ɔ thiaŋ alo kɛn mëë jiɛn kɛ cukɛ jiɛn kɛ tiɛɛr go̱l kɛ riath di̱t ɛlɔ̱ŋ. Cukɛ niɛn dee wec kä rany. Jiɛndiɛn kä rany cukɛ bi niɛn kä dɛm bɔŋ. Jiɛndiɛn kä dɛm bɔŋ cukɛ bi niɛn dee wec kä to̱l. Jiɛndiɛn kä to̱l cukɛ cop kä rom yiri kua jiɛn. Kɛ rom yiri nyaa kɛ rom yiri ciɛ nyaa thol cukɛ niɛn thi̱n. And then jiɛndiɛn kä rom yiri nɔmɔ cukɛ bi niɛn kä kuɔt kɛɛk kä ni̱n dhie cu ni̱n dhie. Jiɛn in Kuoth kɛ cu cop a Burbiey lɛ wä tekɛ ni da̱ŋ bäkɛl kam Tiɛɛr Gol kɛnɛ Burbiey. Kɛ riath tɔ mɛ kuɛɛnɛ ni ti kuɛɛnɛ kɛ ko̱n nɛnɛ. Bä ni ti bi bɛ jiɛn nɛ Burbiey bä kulɛ bä nyɔk bä mat kɛ thi̱n wala kä Gambɛl. Bɛ ni kulɛ naŋ ko this story dee rɔɔdɛ tie together. Ko kɛ mɛ thar cɛn mi cakɛ muɔk ni kun lam. Mëë ca Burbiey ŋa̱t i̱ dee a bä wä Burbiey mëë ca jiök kɔw kubri dee kulɛ lat. Cɛ kulɛ jiök gat bä lɔ kä nɛmɛ di history dee yɛ lat rol ku yɛn a jäl kɛ ciökun. Jiɛn yɛn kä Gambɛl kiɛ jiɛn yɛn kä Tiɛɛr Gol bia ben kä Gambɛl kɛ ciökun cɛ jiök ciɛ jal kɛl kɛ rɔadɛ kɔn. Cakɔ lɔc kɛ jal kä nyin ŋuan kä ni ŋa̱th kɛ mëë la power kɛ rɔadɛ. Ɛ jɛn jal ala ɣöö mi ci ɣɔw cɛ kööt. Kä go̱r yɛn bia ciɛ man kun guil mi te yɛn duël gɔ̱r bia jiɛn. Bia na bia kɛ ɣöö guil. Kɛ gua̱th i̱ ca duel gɔ̱r ca gäk thi̱n. And then lunydun jɔk bia wä luny jɔk kɛ pay bärɔw, I mean kɛ pay bädäk. Ku la duel gɔ̱r la ka lɛp kɛ pay bäŋuan. Kä pay bädäk mɔ la lɔak kɛ ni jɛ kɛ liwä nɔmɔ la ɣöö tuar kɛ diaal pek ni ŋuäk. Muana. Kä ba jäl kɛ raar ni kɛ duɔ̱ɔ̱p bä wecɛ jɛ cɔal ŋa̱ni. Duɔ̱ɔ̱p rol ka jak mɛ cɔal nya lith cɔal ŋu lith te kä te gua̱a̱ jak mɛ kuecni. Cä jiök nɛmɛ history mi very good. Jɛn kua̱r nɛmɛ lɛ attack kɛ jɛ kɔn tämɛ ci na jal kɛ Thurbiɛli. Kä ci na jal kɛ Buni. Ɛ jɛn wä rol kɛ liw pith ni jɛn. Cɛ pith piny, pith nhial development wä ni jɛn mi bi. Cia Addis Ababa tɔ̱ cɔl tini kɛ highway. Kɛ riath kä ŋa̱t kɛ car jäl na nhial thin. Ci Gambɛl cɛ lɛ rɛk mi di̱i̱t. Mi bath na rɛydɛ te car ti gɔw ti ro̱ŋ. Kä ci na jal wä na ni kä Tiɛɛr Gol kɛ Thurbiɛli. That is why kua̱c thok lat ni wä nɛnɛ ɛ something comparison kä tëkɛ wal kɛn tëkɛ tɛmi. Ŋu mi dääk kä ŋu mi thiee kä kɛ. So gua̱th mɔ mëë ci guäŋ mëë ci kɛ cop. Kɛnɛ buɔth dɛɛr kɛ kac lɛc lam. Kɛ Turtur Jiök cu cop kɛ thiaŋ. A kuɔny cäŋ. Kä jiäk nɛy la ɣöö we are ready, cakɛ wä kut gua̱a̱r ɛmɛ da̱r kut nɛy la loc jɔk wä nɛy kä kɔat miath thiɛk. Kut nɛy rumɔ kɛ. Cɛ nɛy jiök dhɔlä mal, mal yɛn thi̱n kɔn thi̱n, okay. Tämɛ cia rɔ luäŋ yɛn nɛy ti bi wä kɛɛl kɔkɔ kiɛ cɛ yɛ dhal. Cia ruac kɛ guurun. Cakɔ jiök, cakɔ ruac kɛ jɛ. But kac nɛy kä nɛy ruac kɛ jɛ. Cɛ wee okay. But min dɔ̱diɛn ku la riɛk kä ɣöö nɛnɛ mɔ nɛy kac jɛ mɔ kac ɛlɔ̱ŋ ti nɛy bi la secret. Guäŋ bikɛ jiäk run ŋän ɛ gua̱a̱rä. Kä bɛ larɛ. What is going to happen? And then bi gua̱a̱rä jɛ ŋa̱c cakɔ kac kac bɛ nɛy cu pen wä. Ci jalɛ cɛ jiäk. So that cakɔ jiök nɔ kɛ kɔrɛ. Ca wä ben kä jɛ ca ben larɛ ca jiök ji̱n gat kua jɛ ca jɛ. Kä nɛy larɛ gua̱a̱rä kɛ mɔ nɛy larɛ bɛ nɛy pen tämɛ ja̱a̱ŋ wi̱c ja̱a̱ŋ wanɛ jɛn kä bur bi dɔ̱ŋ wi̱c a jiäk run. In case dɔ̱ŋ tëëkɛ bɔŋ mi cɛr cɛr mi dee yɛn ɛ wä jiäk. A ca ŋäc ɛ wä kɔn bakɛ jiɛɛn. Cɛ wee kä jɛn. Ci gat di cikɛ niɛn kɛ ni da̱rä wä kä bur bi ni da̱rä wä tɔ̱. Cä nɛy dee wä ni kä kɔn mɛth thiɛ wi̱ni mi. Nan nɛy dun a bä bakɛ ben guäl kä kamdiɛn thia̱k bakɛ loc jɔk. Kɛ cäŋ ba kulɛ jiɛn run cuakɛ ben kut gua̱a̱rä nɛy ben muɔ̱ɔ̱ŋ jɛ. Loc dee jɔk kan kɛ wä kä kɔn mɛth thiɛ cuakɛ pek bur bi kut gani. Jɛ gua̱ni nɛy thi̱n wä bi nɛy tɛth piny yɔɔk. Kɛ thaa 5. Bakä wa. Nɛn cuakɛ niɛn kut gani wanɛ mɔ mëë ci thaa 5 ben cuakɛ to̱r raar wa dee lath. Wa gat kuɔth cua lath wi̱i̱ riɛy Turtur Jiök cua lath wi̱i̱ riɛy guäŋ kuac. Cu riath kɔ tɛth piny buɔth dɛr gɛ riɛy kɛ rɔadɛ. Kac lɛc lam gɛ riɛy kɛ rɔadɛ. Te nɛy wuɔth riath gani. Cuakɛ tɛth piny kä bur bi gua̱ndan bakä wa nɛy wä nɛy wä nɛy wä. Nɛy wä niɛn kä ŋa̱t wi̱c kun thual a cɔl luɔth kɛ kiɛ cɔl ti̱i̱ thi̱n. Ɛnɔ. Mëë rɔ ni niɛn dee wec kä Manyaŋ kɛ cɔal ŋu cɔal i̱ rum yeri Gaaguaŋ nan kual cɔal ŋu. Ɛ jɛn. Ku nɛ nyɔk mɔ mëë ci ni cop kä Malual Gaawuth. Ma mëë nɛ cop kɛ jɔkɔ. Ni diaal tɔnɔ. So cua kɔ ret piny. Gua̱a̱ ma ca pay dhiec kɛ ɣöö gat i̱ cupä kɛ end of April. Cu nɛy tɛth piny kɛ Burbiɛl ɛ ɣöö pay dhiec. Cua kɔ ben kɛn pay dhiec ɛmɔ cua kɔ jäl riath dit ti yɔ bakɔ mɛ in ɛ cop ro̱l ka jaak. Bakɔ liɛt dee jek ba lɛ yɔc kiɛ ba lɛ wäät bakɔ te thi̱n kɛ gua̱a̱m bäär. Kä ci yiër cɛ ku thoŋ mak kɛ pay dhiec. Lo̱ny in di̱i̱t in cä ni kɛ rɔɔdɛ kɛ rɔɔdɛ. Ri la wek ki̱t bia te thi̱n ɛ bi lɛ dhul. Män wä bia wä puc ɔ yɔɔk kɛ kɔrɛ. Thilɛ gua̱a̱m luɔ̱ŋ ɛ la yɛ wä gua̱a̱m duŋ ti bi nɛy tɔ̱ɔ̱c kɛ wä ci nɛy cup. Pen na wä. Wakɛ cuɔp ala ɣöö ni ci duɔth ni da̱ŋ rɛw wala ni da̱ŋ diɔ̱k kä pay dhiec. Te nɛy kɛ ni 25 däärɔ. And then plus ni tëë kɔn tëë ni da̱ŋ dhiec tëë kɔn tëë jäl kɛ gatdi ɛ kɛn tëë a cua jɛrɛ wi̱cdɛ dhiec kulɛ cuɔp. Ɛ jɛn jääni da̱a̱n nɔmɔ kɛ riath dhok dhok di di̱t mi gɛɛr ɛ ci ca ŋäc ji̱ jɛn i̱ wëë. Ti ci thia̱a̱ŋ kɛ kuak. Kɔn mëë cakɔ cop kä Itäŋ, Itäŋ cakɔ cop thi̱n. Cu nɛ cop kɛ wäär kä cuakɔ tɔ̱ɔ̱c thi̱n kä mëë rɔn lɛ cuakɔ rɛɛt piny kä nɛy wä raar. Ka̱n kɔn ŋa̱c refugee tɔ pek dee ni ni̱n ɛ di kek ɛ Nuäär thi̱n ɛ kek ɛ ŋa̱a̱ni. Cuakɔ rɛɛt piny wä nɛy ni kä Gambɛl ni kut gat wac rɛn mi jɛn ram naan mëë wä lɔ settle thi̱n. Ko Itäŋ wanɛ mɛ thɛɛr ram mi ŋäc nɛy thi̱n mi dee nɛy wä nyuur kutdɛ. Ko thilɛ gua̱a̱th mi ca rial wä kui̱ refugee. Te naath lo̱ mi ci cop bi ku lo̱ kut wat du mi tëëkɛ wat mi ŋäci tëë ram mi ŋäci. Kiɛ mi cia lɛ cop ala wä ŋuan yɛn bay ku lɛ da̱a̱k bay dääk kä dhor. So nɔmɔ ŋot kä nɛy ni ŋa̱c cua kɔ rɛt piny cua cop kä Gambɛl. Mëë cakɔ cop kä Gambɛl cakɔ cop kɛ buak ca̱ŋ kɛ thaa 4 kiɛ thaa 5 nu. Ya thaa 5 cua, thaa 4 cua cop kɛ thaa 4 kä Gambɛl. Mëë cakɔ cop thi̱n cua riath kɔn cua kɛ yiath piny. Kä cua law ni kɛn cua kɛ thil mɔ kä Karakun. Kä cua report cua thop. Kä cu gat di kɛ kɔkɛn cua kɛ tɛth piny. Ba nɛy nööŋ guɔ̱ŋ kua cuɛ nɛy nööŋ nɛy bɛ lath dhɔl pɔk kuëël. Nɛy pɔk jiäkni cieŋ kɛn ciek di kɛɛl. Ci guäŋ cɛ pɔk yio̱w pɔk, ti̱ri kɛ gaar ɛ ni gaar gan bol ni bia wä lo̱t te kɛn kɛn bäk kɛ kɛ wä bikɛ ben te duel gɔrɔ, bikɛ te duel gɔrɔ. Bia ku lɔ take care. Ci pɔk wee gɔaa, wee pɔk thilɛ wut mi gɔaa, thilɛ mi derɛ lat lɛl ŋu. Jɛn wee ciaŋ bɛ yik bɛ ci puc. Ɛ wä gɔaa. Kɛ ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä min gɔaa thi̱n wee ca raar ɣer. Mi cäŋ thil mi di cam. Kiɛ thil gua̱a̱r di tɔ̱ thi̱n ci raan dee ɣer ram ɔ ciɛn ɛ go̱o̱r ji̱n ɛ naŋ ɛ ŋu no̱o̱ŋ ɛ mɔ. Ca tuɔɔk ɛ kä Nuer culture. Nɔ tɔɔt ɛ cam ɔ bia yi̱ cam kɛl gua̱a̱r tɔ̱ thi̱n bia yi̱ tɔ̱ thi̱n ɛ mɔ mi ci ciaŋ ɔ rial kä. Kɛn ɛ puc tekɛ duel kɛl mi duŋ tiit ɛlɔ̱ŋ mi tɔt. Mi la bil ɛ bä ca dee cɔl i̱ duel rɔlan. So mëë ci nɛ cop cäŋ cua cual cua ka̱n cual mi thi̱n ki̱dɛ. Cua kulɛ rɛt ni jɛn cual mɔ jɛn i̱ kula tɔ̱ɔ̱c kɛ nɛy kui̱ duëël, tɔ̱ɔ̱c kɛ kui̱ duëël kɛn i̱ ciek dhɔaarɛ, tɔ̱ɔ̱c nɛy kui̱ duëël mɛ. Kɛ cual nɔmɔ kɛ bi̱i̱ da kɛl i̱ tekɛ nɛy. Mëë gɔaa ni jɛn thi̱n ɛlɔ̱ŋ wä Gambɛl ɛ läthɛ. Thilɛ kɔc. Dee nɛy tiam ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cuakɔ ti thi̱n. Kɛ guɔ̱ɔ̱m duŋ tiit. Cua wee yɛn i̱ ba yɛ naŋ duel gɔ̱rä, cua nɛy naŋ duel gɔ̱rä, gal liɛŋ i̱ Philip Pidak. Cua nɛy naŋ duel gɔ̱rä. La wee ci ŋa̱t i̱ ci pay bä kɛn la gak duel gɔ̱rä cɛ ku rum cop. Wee nɛy naŋ duel gɔ̱rä cua nɛy bä nhɔk. Gal kɔn ruac jälɛ kä document ɛ, which is good. Ɣän thilɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ka̱n thuk in duel gɔ̱rä dä. Amarɛ. Cua lɛ wä nɔŋ ni yɔk ni mi tuɔɔk jɛ kɛ nɛl kä ben ni tëë kɔn. And then mëë ci ni̱n ti tɔt ci wä cop nɛnɛ cu na nyuur. Cuɛ däk cua pel cu gat kuɔth cu path wëë kä number wëë kä grade 3. Mëë ci tɔt ci kɛ gɔw ci gat nyakɛ i̱ wäl ci kɛ nyuur bä ci kɛ gɔw. Then cɛ tuɔɔk kä kɔn bakɛ wä kä Itäŋ. Ɛn pɔk kɛn ciek dhɔaar ni mɔ tekɛ kɛ kak dee wec kä Itäŋ. Kak ɛmɔ ca ba̱ny wut yɔal i̱ pɔk cuɛr. Puɔt Cuɔr cɛ lɔ take care, cɛ lɔ pith. And then tekɛ kɛ wi̱c cieŋ, Pɔk tekɛ wi̱c cieŋ mi te ni kɛ cieŋ mi te ni duël da̱ŋ rɛw. Ti te lɔr a ba. Cɛ nɛ jiök kɔn banɛ wä dee wec wi̱n mi jɛ la cieŋ. A wee kɛ kɛ ca jɛn. Mëë kɛ pay bädäk ɛn ɛmɔ, kɛ pay bädäk. Koc nɛy pay bärɔw in nɛy thuk ni thɔŋ. Kɛ pay bädäk cu nɛy ben gua̱n la ciɛ kɛ bɛl. Cu nɛy ben dee wec kɛ Itäŋ. Cu nɛy ben ni dee wec Itäŋ, Itäŋ ŋot ɛ wec mi duŋ tëë ɛlɔ̱ŋ. Tëë ti tɔt ti ni thaarɛ gua̱nan. Dhor ti thi̱n bä dhor tɔt dhɔr gɔal Gɔɔc Diŋ. Kɛ dhɔr gɔal wut mi la cɔal i̱ Lual ŋa̱t gua̱n wa kɔw yak. Kɛ dhɔr gɔal wut mi la cɔal i̱ Puɔc Mar. Kɛ gat Gaa-jaak Bo̱r Juɔ̱ŋ kɛnɛ gat i̱ lɔ Rɛth Ka̱a̱ŋ. Dhor kui̱ kɛ lɔŋ. And then tha̱a̱ŋ dhor tekɛ mi la cɔal i̱ Tiɛlul. Ɛ jɛn ɔ ɛn pek, jɛn pek nɔth ni cu nɛ jac ni ɛn bɛth ɛ bup nyindan. Ɛ jɛn te dhɔr Pɔk Kuël tëë thi̱n cu nɛ jac ni mëë ci nɛ cop cu nɛ te cäŋ gua̱a̱th mɔ. Cu nɛ wä dhɔra. And then cuakɛ rɔ lät kä bilɛ bi tɔt ko jɛn ɛn Itäŋ ro̱ŋ kuakɛ ro̱ŋ jɛn kɛ kä ro̱ŋ dudɛ. Cuakɛ rɔ lät kä bilɛ bi tɔt ko dämaar dhɔr Pɔk Kuël mɔ. Cu nɛy ti thi̱n then the problem ɛ ci ben the problem kä kɔ mi dɔ̱ŋ bä wul ŋuɔk kɔ dɔ̱ŋ cɛ bi lɛ wä nhiam. Bä wä ŋuɔk history in gua̱a̱th mɔ kɔ ɛ history mi jiɛn kɛ tiɛɛr gol bä kɛ bur bi. And then ɛ tɛmɛ cɛ rɛm kä Gambɛla kä cɛ luny kä Itäŋ bä pee kä Itäŋ iyɔ kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ. Mëë ci nɛ cɛŋ mi tɔt. Ka Pɔk Kuël känɛ ciɛk. Thilɛ bɛl. Kä Itäŋ gua̱a̱th mɔ la kɔakɛ bɛl thi̱n kɛ yio̱w. Nɛy dee tekɛ bɛl tekɛ kɛ bɛl. Wanɛ mɔ cu nɛy rɔ rɔm rɔm mony ko ɛ ram mi te gɔl ŋäc kɛ ta̱a̱ ilät kɛnɛ kɔn gaat thilɛ mi ŋäc nɛy. Mëë ku la problem ɛ cu jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ puk nɛmɛ mɛ ku la lom nɛmɛ jɛn. Ko ciaŋ luɔm ni tha̱a̱ŋ gua̱nh ciaŋ bɛc bɛc la wun la wut kuɔk. Cäŋ mi ci wut dee cäŋ mi guic yɛ la wut dee wut lo̱k dee wut nhɔk. La ja go̱o̱rɛ bɛ wut kuɔk ko bɛ wut ŋa̱c nhɔk nhɔk yɛ luɔm nhɔk ɛ wut mɔ kiɛ ca nhɔk. Kɔn cɛ ku gul cak yɛn bä cɛ ku luɔ̱ŋ la wee cɛ nɛ naŋ ruɔn cɛ nɛ grup naŋ päth tɔ bä nɛ ni kɛ thuk pay dhieec mɔni pay bärɔw pay bädäk. Cɛ gua̱a̱dɛ cɛ naŋ. Ci nɛy dee mɛ ɛm jiɛk. So mëë cu ben la duer. Jɛn la complain lɛ dee jɛn ji̱ dee bɛc ɛ go̱o̱r dee wä katdɛ. La ja lat dee wan kä gat mɛ kual cɔl Pɔk ɛ wut bit bit cɛ thok dee nɔmɔ. Ka ben luaŋ ca ruacɛ. Cäŋ lat kɛ mi jiee wal lat kɛ mi gɔaa cɛ la bit ɛ bit cɛ rɔ jut kɛ ruac ɛ yɛn ta̱a̱ ci Kuoth cak. Kä nature ɛ la wee ci ram mi ruac ruac. Wan ma mëë ci nɔ mëë cɛ lat. Ciek wä ni go̱o̱rɛ wä kä ŋa̱t kä kat. Ci Pɔk a ri̱i̱t. One day kɛ ɛn pay bäŋuan. Nɔ kɛ pay wäl. Ci ji̱ gua̱a̱th Pɔk ci kɛn decide wä kɛn bikɛ jiɛn. Kɛ wäär. Min ci wäär ben cikɛ nyuɔ̱ŋ kiɛ rɔ kual kɔn ka nɛy la lär. Kä kɔn thilɛ kɛ kuän mi ca ba̱ny nɛy. Kä ka nɛy moc kɛ ram mi dee nɛy lɔ luäk rɛy wec. Kä kɔn thilɛ kɛ wat mi ŋäc nɛy kä thilɛ ram mi ŋäc nɛy mi ŋäc nɛy mi dee nɛy lɔ wä kutdɛ. Kɛ kɔn gaat tiɛni. Ɛ jɛ ram mi dee nɛy kulɛ nyuɔth wec ram mɛ. Cikɛ rɔ cu kual kɛ wäär ciek kɛ ca kual ko cɛ go̱r ba bakɛ kä ŋa̱c ko ca nɛy ba̱ny dɔr ciek kɛ jiök mi ca kuany rɛy dɔaar. Kä lo̱k ba bɛ wä kɛɛl kɛ na ca nɛy wän ca nɛy ba̱ny dee wec kä refugee camp dee wec kä Itäŋ kɔn da̱a̱r wä teny rɛy duëël mi thil dhaar kä thil pi̱w kä thil kuän kä thil bɛl. Min ci wä baak cakɛ ker. Ci dämaar Gatkuɔth jiök kä na i̱ wun cɛ jiök kuɛy jɛ. Cakɛ liep ŋäcni dɔ̱ŋ ci wä duel wal kä duel wal i̱ täŋni kɔn. Ma min ci cieŋ ɣɔw bäŋuan ma min ci thaak thaak wäl ma min ci thaak thaak wäl kɛl. Thilɛ ɣɔw raan kä thilɛ kɔ mi guic nɛy mi bakɛ cam. Kɛ wäth mɔ cakɔ cäŋ mɔ cakɔ naŋ cakɔ niɛn lɔr a bak. Min cɛ wä bak kɛ bak kɛ dɔ̱diɛn. Cakɔ ruac kɔn ɣɔrɔ Gatkuɔth ba ŋu lɛl jɛn tëëkɛ thak mi tɔt ni thak mi car mi tɔt. Mi ŋɛt mi ci tiath mi rɛ duëël wan mɔ. Cä gat Kuɔth jiök ji̱n wä rɛy ka̱a̱ni, ci nɛy wä rɛy ka̱a̱ni gua̱a̱th la bɛl ŋɛr kɛ thi̱n thaar wi̱i̱ thaar i̱ tɛk ŋuanan. Kɛ bɛl ca kuany ni wal, then ca wä kuany kɛ bɛl tiani nɛn ti ci waaŋ ti ca cam rɛl ti la kui̱ kɛl cam. Bɛl ti thil kɛ luɔt jɛn ɣöö buɔth kui̱cɛ riɛk, kui̱cɛ mi jiääk. So mëë cakɛ wä kuany tɔ̱tɔ̱. Cakɛ nööŋ kikɛ ti ŋuan bäkɛ ti tɔ̱ lɔŋ cakɛ bä kɛl kɛn thak mɔ. Cakɛ cam, cakɛ math pi̱w. Mëë ruɔl cakɔ loc inɔ, muɔl cakɔ loc inɔ. Kä ni̱n tɔ̱ kɛn diaal. Wanɛ mɔ cɛ kɔ moc kɛ riɛk kɔn da̱rɛ kɛ ɣöö thilɛ mi cam ni bɛl la waŋ tɔ. Cɛ lɛc kɔ cɛ kɛ waŋ. Ala ɣöö cuɛ rök tɔ cuɛ ka̱m raar kä cuɛ lɛc gal Kuɔth da̱ŋ rɛw cuɛ ka̱m raar. Ciɛ duel gɔ̱rä mi ji̱ kɛ kɛ gɔy ɛn ti̱ti̱ mi latdä kɛ ɣöö nɛnɛ. Ba nɛy kɔ̱kiɛn ba kɛ remind back, ciaŋ ɛ go̱o̱r kɛn duel gɔ̱rä. Min dɔ̱diɛn kɛ gaat dämaar, kɛ gaat nyimaar, kɛ gaat watnikä kiɛ kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Bi yɛn liŋ history mɛ ciɛ history mi gɔaa. History mi riɛk. Thilɛ riɛk ti ŋuan. Kɛ kui̱c mɔ kä nɛy give up. A jɛn kua̱r in latdä duŋ ca give up dɔ̱ŋ ci nɛy dee lɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö ruac nɛy. Ɛ jɛn ɣöö duel gɔ̱rä mi go̱o̱r yɛ ciɛ bi go̱o̱r kɛ gɔy, bi go̱o̱r kɛ ti ŋuan. Duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r yɛ bi go̱o̱r kɛ riɛk. Wanɛ mɛ cakɛ duɔth ɛ guɔ̱mɔ. Ci ŋut tuɔɔk kɔn cakɛ te ni kɛ juɔk ni da̱ŋ rɛw. Tëëkɛ wut mi thieek kɔ mi cɔal i̱ Thok Diɛw, wut mɔ. Kɛnɛ ciek mi cɔal i̱ Nyagilɛ. Thok Diɛw mɔ la nɛy ɛ guic, bɛ nɛy guic ram ɛ no̱o̱ŋ nɛy ko̱ ŋäcɛ pɔk. Cɛ pɔk lɛ nɛn mɔ mëë cɛ ben kä kɔ. Cɛ nɛy bi guic ɛ gɔaa bat kɛnɛ ruac kɛ nɛy. Cɛ loc jɔk cɛ ciek dhuaarɛ cɛ order cɛ jiök dhol riaw ɣɔn li̱w ɛ buɔth mi buic kɛ moc kɛ mi cam kɛn. Ci ciek mɔ cɛ kuän cɛ rial kä kɔn ca jiɛɛn ca kɔ jɔk kiɛɛr kuän ɛ kuany kɛ thiɛn diɛk ni bɛɛl tin kɔn. Lɛ wä mi ciek nɔmɔ gua̱a̱th ëë dan. Ɛn puɔ̱nydɛ cua ca̱a̱t kɛ min te ŋa̱t warɛgan te. I mean, ruac ca gɔ̱r, ruac dhol dan ca gɔ̱r kä Bible. Dhol dan ci kac raar kɛ ria̱ŋ dit. Cuɛ kulɛ wä luny jɔk mëë cɛ wä mi̱th kɛ lɛ kɔn dhɔr cuɛ gua̱n kulɛ bä la duer. Kɔn mëë jiɛn nɛ dhɔr mi riɛŋ riɛŋ mi tekɛ bɛl ti ŋuan yiɛɛr ti la thiec kɛ ni kɛ kä kɛ bɛl kɔŋ. Thilɛ wä riɛk la kɔak ni ɣɔw kä kɛ ruel. Kä kɛ kui̱ kɛ wä nɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri ca gaat ca kɛ nhɔk wä. Thɛɛr ram mi dee nɛy mëë moc kɛ thap piny mi dee nɛy rɔ̱ŋ bäc nɛy ria̱ŋ mi di̱i̱t rɛy dhɔaara. Te rɛy thi̱n, te ɣɔk diaal tekɛ thi̱n, te bɛl diaal tekɛ thi̱n. Then cu nɛy ben cam ni guäy dee wec kä i̱ täŋ. Cu nɛy ca̱r mi ciɛ ca̱r mɔ cu nɛy ɛ thiŋ ɔbɔr kä ɣöö thilɛ kɔ wat. Kä thilɛ kɔ ram mi maar kɛ nɛy. Nɛy tëë te thi̱n kɛ nuɔ̱ɔ̱ri puc kä nuɔ̱ɔ̱ri te rɔ kuec kɛ nɛy ɛ kɛn. Kä kɔn dhol tian ci ro̱ŋ bä kɛ ɣöö dee lɛ wä lim bä. Ɛn ni mi ci kual raan kä thilɛ mi di ca kual bä kɛ ɣöö wec mi kööt mi baŋ. Kä ci ro̱ŋ ɣöö di wä kual bä ŋuan ɣöö dee li̱i̱t mi ji̱n kɛ buɔth inɔ. Duɔ̱ɔ̱p in nɛy jiäk jɛn duɔ̱ɔ̱p wä nɛy la nɛy kula wä kuany kɛ thiɛn diɛk ni bɛɛl. Kɛ wäŋ bɛɛl ti ca cam rɛl bi nɛy kula wä kuany cäŋ cikɛ pɛn piny ba kɛ kuany ba kɛ pɛn ciɛth. Kiɛ ba kɛ wac kɛ pi̱w bi mun yɛn kula wä piny. And then kɛ tɔ̱rɔ ba kɛ kɛl ciɛ ti ca nɛy luäŋ kɛ kɛn den nɛ jɛn wä rom lɔac. Ɛmɔ mëë ci gɔɔy ci nɛ jiäk kä wut yal thok diɛw mɔ. So cakɛ jiɛn ca wä rɛy ka̱n wä nɛy kuany kɛ bɛl then ci ciek ɛmɔ ciek yal Nyagil nɔmɔ. Cɛ kuän cɛ lɔ thal mi teni kɛ katdɛ. Cɛ nuŋ nɛy kuän ɛmɔ. Kɛ lath duëël nɛy tɔ̱ɔ̱c thi̱n. And then ben a cakɛ kuän min jiäk. Ci dämaar thiek kuän mɛ kuän kɔ cɛ ji̱ banɛ ŋɛ dɔ̱ŋ tëëk ram mi jal mi ca lɔ nööŋ kɔ duel thilɛ ji̱ kɛ thilɛ raan dɔ̱ŋ nyɛn nɛy tɔ̱ɔ̱c. Then kɔr gua̱th mi tɔt ciek mɔ yɛ ben cɛ nɛy jiök dhɔɔl mal nɛy mal lat. Cɛ wä gɔaa cɛ wä tɛk kuän mɛ ri thaar duëël ɛ kuändun yɛ ben duëël yɛ kuän yɛ ben lath nhiam nɔ. Te ni puɔ̱ny da jom jom ni kɛ ciek mɔ kui̱ nɛy kä mɔ nɛy kuän kɛ wä di. Ci cɔw rɛ jɛ wä la̱rɛ. Män mëë ci nɛy kuän mɛ cam, then mëë ci nɛy kuän mɛ cam kɛ kɔrɛ cuɛ ben cuɛ tok cuɛ ben naŋ. Kɛ thiaŋ kɛ buak ca̱ŋ cuɛ cɔw rɛ cuɛ ben. Cuɛ nɛy ben jiök dhɔɔl yɛn bia ben cieŋ. Cɛ wä cieŋ ɛn jɛ nɔmɔ yɛn bia ben cieŋ bia rɔ mat cieŋ. Yɛn wa ben tɔ̱ɔ̱c wanɛ mɛ cuarɛ ta̱a̱ wanɛ mɛ cuarɛ nyɔk yɛn kɔrɔ. Thok diɛw nɛy naŋ cäŋ. Then la kuän la ja tɔkä ba kam nɛy ba mi̱th. So mɔŋdä bɛ pek ɛn gua̱a̱th mɔ kɛ ka̱th thi̱n nɔŋ bä ben tuɔɔk ɛn gua̱a̱th mɛ mɛ cä ŋuɔɔk thi̱n ɛ wä dɛ dhɔth thok diɛw. Kɛ rɛy buath mɔ, then buk lɔ wä wä nhiam. Ko my education history a very long. Bä ruac yɛ kɛ ka̱th thi̱n ti nyin ŋuan, ka̱th thi̱n mɛ ɛ ka̱th thi̱n rɛwdɛ. Ka̱th thi̱n kɛ liɛn cɛ wä pan nä jɛ ɛ cäŋ kɛ wäl. Walɛ cäŋ kɛ wäl rɛw kä pay dhiec. Cä ka̱th thi̱n mɛ cä jɔk lɔ̱th bä ka̱th thi̱n diɛn bä nyɔk mi lath jɛ. Mi wä gua̱a̱th mi wä ben wä wa wä te gua̱a̱th mi lɔr ko nhɔakä jɛ bi gaat kä jɛ liŋ. Kä bi gaat dämaari ba liŋ history ko te di. Kɛ dhɔl pay ben ti gɔri cɛ dhɔl gɔr kä Africa. Mi ci raan thiec ɛn go̱o̱ri yio̱w kä ciɛ jiök thilɛ ɣɔw yio̱w. La wen ɛn a wun ɛ bi nɛy jek cäŋ kɛl. Kui̱ kɛn ɛ wen ɛn ɛ duel ɛ gɔ̱r tɛ go̱o̱r ɛn ben dan gɔ̱a̱r ni gɔ̱a̱r in. Ko gɔ̱a̱r in tekɛ wat ŋuan ni ca nyi manikiɛn kuan kɛ gaat manikiɛn cikɛ kuɛ raar. Kä kɛn a lät kä Juba kɛn a lät ɣöl bunyni. Kä kɛn kɛ refugee mi moc kɛ kɛ kuän kɔn mëë dan thilɛ kɔn refugee mi moc nɛy kuän. Ɛ jɛ ta̱a̱dɛ nin cä la̱t yɛ. Ɣöö i̱ tɛŋ thilɛ ram mi luak thi̱n pur na mi la cɔl pur. I̱ ŋa̱t i̱ mi la cɔl pur po pur i̱ ŋa̱t i̱ ɛl po pur. Pur raan kɛ bɛl kɛ bɛl ku tɔ̱ bi nyin kɛ pur. Kä nɛy tëë pur kɛ nɛy tëë ku la wuni tëë di̱t tëë kɔn. Kä nɛy ca moc kɛ muɔ̱n kɔn nɛy tëë ku yam gaŋ nɛy ku nɛy bi yɔ̱a̱n rɔ thi̱n. La kuany ni ji̱ la ɣöö mi tëëkɛ wut pa̱ny rɛy nuɔ̱ɔ̱r kɛ wut mi cɔal i̱ wut kä nuɔ̱ɔ̱r. Ŋäc ŋɔaani kɛ culture kɛ ɣöö ci raan mi̱th kärɔa. A jɛn ɛ kulɛ tëk kɛ kɔn wun cɔal i̱ Bol Bol mɔ mi ci raan tëk ɛ tɛmɛ. A ci raan tëk ɛ gɔl ciɛ dee ŋa̱c kɛ gɔl ɛmɛ dee yɛ jek. Kɛ ɣöö gua̱th ɛ ci nɛy path thi̱n through rɛy riɛkni ti ŋuan ti go̱o̱ri puɔ̱nydu dee jiɛɛn. Kɛ buath ŋuan kɛ thil biey mi di ku cɛŋ. Mi di la thil mi yɔl i̱ thurual ba thurual bɛ jek ɛ wä thurual mi yɔl i̱ bɛ thulun. Ɛn ba bi jek ɛ cɛ wä kɛ rom bek. Jɛn i̱ kuay lɛ wä jek. Cua kul wä kök biey ni wut yɔl i̱ kɔak guɔk. Ka mɔ jal jɛ kɛ rit ni kɛn biey ni ti ci rɛt. Kän give up kɛ wä thil mi bany ni piny mi dee kulɛ ŋäth kä kuɛ la ŋa dee kuɔkɔ. Kä go̱rä ni bä gɔ̱a̱r bany ni dhɔra piny mi dee ŋɔak jek thin. Then dhɔra mëë cä kulɛ ba̱ny piny kä ɣöö mëë cä lɛ ben gɔ̱a̱r bä cä cu ben la gua̱n tɛ̈r in ca nhɔk ɛ kɛn. Wa ɣän ŋa̱r ni cia ŋa̱r ni na ŋa̱r. I̱ wi̱i̱ go̱o̱r dɔr nhɔk in thaal luuk. This is what happened kä Nuer culture. Ciɛ dɔr mi ciɛ gɔ̱a̱r bi ji̱ kɛ gɔy. Mëë dan bä cu ŋuɔk ni tëë kɔn tëë gɔ̱r kɛ nɛy mëë tuɔk nɛy gɔ̱a̱r kä tiɛɛr gol. Dhol dee mëë ci luäk mëë cɛ ben kɛ ba naath ba kɛ gɔ̱r kä tiɛɛr gol kɛ 90, kɛ 90, ŋa̱t kɛ 63. So nɛy tëë kɔn tëë ca jiɛk ɛ cuɔɔr Riek Bol. Ɛ cuɔɔr Riek Bol kɛnɛ da̱ŋ Riek Bol kɛ luaar Riek Bol. Kä gat ciɛ lek la gat ciɛ Nyathol dee wec kä tiɛɛr gol. Kɛ gat Kuɔth Thok Pac. Kɛ kun Col la kun Nyɛgɔl Rikä. Kɛ Luk Ruec Ŋundɛɛk tɔrɔ kɛ dhol ciɛ Nyathol tëë ca lath duel gɔrä. Kä tiɛɛr gol mëë ci duel gɔrä mëë cɛ ben kɛn the first people tëë tuɔk kɛ gɔr. Ɛ kɛn kuɛɛni tëë. Mi wee ben rɛy dhɔr ciɛ Nyabɔny Lɛɛk. Bi Dak Gariay bi jek thi̱n. Bi Kɔaŋ Thɔlam bi jek thi̱n. Bi Ɣɔn Dɛŋ Duŋ bi jek kɛ Biɛl Kac Lec. Kɛ ŋa̱t kɛ Mut Kɔr Yɔam. So nɛy tɔ̱ kɛ nɛy tëë kɔn tëë ci gɔ̱a̱r kɛ thok bunyni rol bunyni. Dee wec kɛ tiɛɛr gol kä dhol ciɛ Nyabɔny Lɛɛk. Lot wä kɛn kɛ dhol da̱ŋ dhieec. Te dhol ciɛ lɛk kɛ dhol da̱ŋ bäkɛl. Mi wä ben kä dhol ciɛ Man Luaak kiɛ dhol ciɛ Nyaɣɔɔk. La dhol gɔal yio̱c thilɛ kɛ raan ɛ zero, thilɛ ram mi ci duel kɔn raa ten. Mi wä ben kä dhol lɔɔk kä waŋ duaar thilɛ kɛ ŋa̱t kä thilɛ kɛ ram mi ci duel kɔn raa ten ɛ zero. Mi wä ben kä ciɛ wi̱i̱ nɛy la cɔal ciɛ waŋ kä ciɛ Man Nyaŋ. Te dee wec kä Wutal thilɛ kɛ raan. La nɛ Kuec Lual Paduil. Thilɛ kɛ ram mi ci wä duel gɔrä kä kɛ. Kä kɔn dhol ciɛ Gäŋ nɛy tëë kɔn nɛy ci duel gɔrä a ten tëë ca lath duel gɔrä. Gatluak Wuɔl Thuɔ̱ŋ, Gatluak Wuɔl Thuɔ̱ŋ ɛ wut ciɛ Col kä ciɛ Biɛ bat ciɛ ɣönh kä kɔ kä jɛn ta̱a̱ wut mi di̱i̱t wen kɛ gɔlɛ. Mëë ci duel gɔrä ben cuɛ wä duel gɔrä ala wä ram kɛl mi tin la käm ni kɛ yio̱w mëëdan. Wëë kɛɛl kɛ kɔ. And then nɛmɛ Gatkuɔth Ruac Bol kɛn nɛy tëë kɔn nɛy ca lath nɛmɛ Cuɔl Gɛ Yiër. Nɛmɛ Wäl Lul Ruac la Wäl Kui̱ Ciaŋ Mar. Nɛmɛ ɛ Thɔt Kɛt tekɛ nyaatdɛ ni Nyajuacni mɛ te kä USA wanɛ mɛ. Kɛ ɣän Bol Bol ba ben wä duel gɔrä very late. Lot wä kɔn dhol dam bäkɛl kɔn dhol cieŋ gäŋ te ci wä duel gɔrä rol bunyni. Wanɛ mɛ kä dhol bär bi dhol ko bär ila bä tiɛr gol bi wunyä ku guɛli. Bi jek cɛ wä thin bi gar mi cɔal i̱ Yuɔm Wär Nyaŋ. Bi jek cɛ wä bi gar cɔal i̱ Wudol bi jek ram kɛl. And then kɛ wu buɔyɛ wu kuny bi jek ram kɛl. Kɛ wu wi̱dɛ wäla bi jek ram kɛl. Kɛn dhol bär kɛ dhol da̱ŋ dhiec. So kɛn kɔn pek nɛni tëë kɔn tëë tuɔk duel gɔrä. Kä tiɛɛr gol ba kulɛ gäk kɛ jiäk ro̱o̱l. And then bakɛ kulɛ mac a ɣɔt ram rɔ guth a duɔp duɔp ben jɛ ma mëë ci nɛy ben. Kä Gambɛlɛ cuɔp rɔ Gambɛlɛ ri ka diaal ci nɛy wä kä refugee camp. Kɛ ɣöö ci nɛy dee luɔ̱ŋ ɛ kɔn buny ti dee gɔ̱r. Dee nɛy li̱w kɛ lia̱a̱ mi jiääk jɛn ɛ kulɛ tuɔɔk kä jɛn kulɛ nuɛɛn kɛ na mä wal nɛmɛ. Kɛ ɣöö mi ji̱n raan Sudan mi bi survive bi ji̱ mi ji̱ raan ŋa̱r ji̱ raan bunyni bi survive bi ji̱ raan Sudan. Kɛ ɣöö kɛn ɛ tëë kɔn dee kual luäk that one history nɛmɛ ci history däk rɔadɛ. Ɛ history dan kɔn diaal kä ɛn ram mi ci rɔɔdɛ change. Bi jiäk ɛ jɛn ɛ dan ɛ jiäk ɛ gɔ̱r nɔmɔ kɛ kui̱c mɔ. Bi history dɛ number 2 bɛ thuɔ̱k kɛn wanɔ. Bi kɔn number rɛw dɛ banɛ lɛ jek kɛ the next time kɛ te ti cɛ bär. Kɛ kui̱c mɔ bi ruacdan bɛ guut ɛn guandun kɛ dämandun. Bol Bol Ruac Bol wut tekɛ buɔ̱m kɛ luth kɛ nhök kɛ päläkä wut mi diɔk bany wi̱c cakɛ wee mal. Nath kɛ diaal mal jɛn pek ruacdan nɔmɔ. Ni nɔnɔ. Thomas. Young Thomas. Hey, ci wä nuɔr ŋän, ci wä nuɔr ŋän nuɔr di̱i̱t mɔ. Ɛ? Ai. Hey. Gar Africa riɛk mi di̱i̱t lɔŋ, ci nuɔr ŋän nuɔr mi di̱i̱t lɔŋ. Ɛ sport mi gɔaa din. Ciɛ kɛn wä bɛn riak käm nɛn ni kɛn mi raan wä Africa di luny jɔk la wut mi cuth cuth. Ɛ? 1 month kɛ rɔadɛ. Leth ɛ puany. Ɛ jɛ leth kua̱r, ɛ jɛ leth jɛ la riɛk din jɛ ci di ci ɛ duŋ buath ɛ duŋ leth la riɛk ɔ. Mal dholi. Te nɛn cia wä kɛl nɛ kä kɛ. Te kɛ gaat cia wä kɛl kɛ yɛn da̱a̱n ɛ yɛn man dhɔru. Okay. Cia luɔ̱ŋ ca wec wä nɛn ɛ kɛn. Ɛlɔ̱ŋ cɛ dee tey. Wa kä cia.